Tang iti Ilocos Norte from Hana Agtang. Kabsat ko ani Lorna Bernabe and family kan Labugin family Timorong Bagabag Nueva Vizcaya kan kabsat ko ani Jocelyn Labugen iti Hong Kong kan anak ko ani Irish Hermosura ti Lantap from Chona Labugin ti Malaysia. Shout out iti asawak ani Bong Doktolero ti Bantay Dugo Kamalanyogan Cagayan from Juvelin. Bakit ko ani Leia, nanang Lydia kan anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel kan Erich from Angelino Sawat, Titagudin, Ilocos Sur. Mamak Emily, Papalino kan Tatay Elmer, kan kakabsat ko di Tagasahas, Common, Aritao, Nueva Vizcaya, kan nimanang ko ijay Saudi from Lani, ti Abra. Shout out kada user YO6K, Jovita Bumanglag, Lalaine Gapay, kan Vic Virgo. Asawak ani Walter Jan Camarista di Pampanga. Ni Mama Nelia, Mamang Glessy, Manang Vanelline, Vanessa, Vanson, kan dagiti kakasinsin ko iti purok ni Bulan Ramon Isabela from Van Muega. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Marlon. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Marlon, taga Nueva Ecija akmanang. Nabayagan nga agdangdangag kadagiti maipatpatangatang a drama yo manang. Tamanipod na sarakak to YouTube channel yo, dayto yan ti maysa kadagiti pagliwliwaak no awan ti araramidek, kano daduma, uray pay adda obrak, agdangdangag aklata. Kinapudno naman ang awan pa'y upload yo pinalabas ko. Dagiti mo na nga upload yo sakbay anasarakak to YouTube channel yo, sinubyak amin kat dinangag ko. Aging gaana awis matiriknak amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay lakuma tamapili a maidrama, barang makaibati tinapatag nga adal kadagiti padak amakuna, ana igumunan nga agdangdangag kadagiti pakasaritaan nga ingkay ipatpatangatang. Rugyak nga ruden ti agsalaysay Manang Emmy. Nabartag ka manan, Marlon. Ha? Saan na? Ay, di nakmanlukon, Marlon. Agat arak ka. Kad may basbasing ka itaya magmagna. Nanang, saan ka nabartag? Naliwayan mi lang ti oras kadagiti barkadak ta. Naimasan mi ti nag-iistorya. Di nakmapaglibakan, Marlon. Iti kasta jarmaw. Amok nga adu tinainom yung nga arak kadagiti barkadam. Basid lang tinainom ko nanang. Sa anak nabartag ko nakmat. Basit ngam kita ti ipektunakan ka. Talaga kastuyak. Nariwawan mo naragsak, nanang. Saan ka maan-anawa makibarbarkada? Kanayon pa'y arabii ka nga agawid. Ay, makapadanag ka, anak ko. Mabay ko mga minapagdanagan tak, nanang. Kasano ko maasa anak agdanag ngay? Rabiin, jak amaw no niya tinapasamak ka di taruar. Sige, husto nga rudan. Pastragang dakit din tanay. Ang mga namang magdatayo dakiti karuba. Kababayin, nagkalpasan na hanggang maturugan tanay hadal mantirabe. Kan, adak mo tanditi balay. Awanan ti rumba nga pagdanagan yaw. Oy, kasla na mas ti uminom dito ya. Kunaktumot kan ka pare. Napintas ditoy. Mayat nga agpay sa dito lugar. Oh, anya ti trip mo nga inuman. Si Kante Agordar. Si Kalatan.
Sa ano na nga ado kanya kahit tayo nasang runay ta mga nujak kabalan. Hindi ka madanagan, Marlon. San ka baybayan? Arak lang daytoy pare. San ka mat ngagdadamo uminom? San ka di? Wan mat kiti kas lang amin nagado ti nagduduma klase nga arak dito imino. Anya ti mayat ka dagitaw Adda signature cocktails da dito na imas. Naramanak da ijayan pare. No, isa ti ko namdi, sige. Basta sa ano na yan napiksa Wan ka di. Kan may isa. Makaumamot tagiti sigod ngayon inaman ta. Padasan tamot tagiti mainom iti daytoy abar Sika talaga. Abak mo pa iti pudpud no lalaki no inom di pagsasaritaan. Lalaki ak pare. Si kamot. Anya ti kayat mapulutan. No pulutan di pagsasaritaan. Ay kat, amo mo na. Tanaan niya ti trip mapulutan. Trip ko matain. Ayun gaya man niya. Talagang agpada tayo ti trip, Marlon. Sige, agorder tangarudan. Na, sigarilyo mo't day ta, Marlon. Ha? Kano pa yan nakasursuro kang ag sigarilyo? Nanang, kuha. Italang da ito Saan mo ta ka na yun? Uray pay, di mo ayaan mo ang makadadaal kan kadayta. Di ka kadyag pampanunot, Marlon. Amin sa mo't a klase abisyo kat nasumok mo. Pasensya kayo, nanang. Mamin ano aya nga ibagakkan ka nga awan serbi dagita abisyo. Anya klase ay dagita abarkadam, tasipod na kaduam idakat na isungsungkan nga agbisyo. Saan matadagas sa tao dagiti gagayim ko, nanang? Trip mi lang. Trip asasawam. Dadadaalam lang tibagim iti kastangar aramidam. Saan ka kati amabuteng kadagiti sakit amabalin mo amaalag po kadagiti abisyo? Saan mo ka din apampanunutan ti masakbayam, anak ko? Nanang, okay lang. Sa anak mo ni Inaldaw magsigsigarilyo. Anya nga okay lang. Anya saan nga inaldaw? Saan ka ang mabanbantayan, Marlon? May sa nga istikla ang asigarilyo, makadadaal daytan. Kasano no maadik kan? Kasano no di mo maikat dayta asigarilyo? Saan to mapasamak dayta, nanang? Kasano ang maibagam dayta? Anak ka, jay makapasaya at kan ka di pampanunutag. Saan mo kuman nga ituloy dagita akalukwam? Sorry, nanang. Saan to na maulit? Saan nga umdas ti sore? Ipakitam iti aramid at talaga dumaw dawat kay ti pasensya. Baliwab dagiti mading nga aramid mo. Pasensya kayo, nanang. Sapay lako matapod no dagita nga imbagam. Di naksubsubukan, Marlon. Napatag ka kanyak. Iso ajak kayat amadadaal ka. Gapulaeng ka dagiti awan kwenta na abanag. Marlon, nadamag ko kadagiti tropa na tiliwan na kakano ni nanang mga agsigsigarilyo. Wan nga rod. Kunak man no ninja ka pare. Kastaw na nga rod taungot kanyak ni nanang. Ay, grabe pare. Kasla death sentence sa dagos no matiliwan ka. Grabe ka diti pa ng sermon ni nanang mukan ka. Sobra. Amumutan ni nanang. Istrikto na may papanan iti salunat. Kunak mo trip ko laang. Siyak tupay. Natiliwanak mo tidi. Iso at tinarayak ni tatang ko. Anyawat na itan. Kasta saan ka natiliwan na. Tapirmi pa iti katawam. Seryoso, Marlon. No, kaya't mo nga isardeng.
Suportaran ka. Ngam no talaga trip mo. Suportaran ka lang ta, pare. Ibagam ka ni nanang mo at trip mo lang nga talaga. Kasta ko makabita ka sarsarita ni nanang ko imposible pare. Well, good luck ka, pare. Wala, umay kakit din. Mapantagyo si tapno malipatam ti sermon ni nanang mo. O sige, basta saan tan apatil-tiliwan. Banat ako ng pare. Ang mga nuinton bigat. At dan lecture ta may papaniti dangers of smoking. Cheers talaan kadagiti padataan ninja smokers. Nalabos ti kinaistrikto ni nanang ko no maipapan iti salon at manang Emmy. Nang runa ketjak ngaminan nagkolehiyo, takalpasan ti panagturpos ko iti high school, simrekak a janitor iti maysa nga opisina. Di tamoten ana amaamok ni Lance, tigayem ko alakyan. Nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Ngem ado abisyo tinasumok mi, nang runa ti arak, ta iso ngamin ti pangikat mi iti bannog mi kalpasan ti agmalmalam at trabaho. Banag akarurud unay ni nanang. Kastamoten ti masansan analadaw a panagaw-awid ko. Kas iti maysa agundaway. Kastoy kadilatan na kanayon ti aramid mo si Kamarlon. Ti rinabiing agawid ang nakainom. Nanang, Anya ayati mapaspasamak ka. saan mo ta rinabiin, nanang? Agtrab-trabawa? Nga ta, makatrabaho ka nga rod itinasaya at no kanayon ka na hangover tunggal mapan kag trabaho. Relax, nanang. Saan ako mataka na yun, bartag? Agin enjoy ak lang sagpaminsan. Anya ayati planom para iti masakbayam. Diyak pa mo, nanang. Sapsapulok pa lang ti direksyon ti biyag ko. Kasano nga rod ang mabiro kam ti direksyon ti biyag mo? No kanayon mo't abisyo ti in-into naram. Agpampanunot akpay mo ta, nanang. Aginggat kaano nga agpanunot ka? Kaano nga agseryoso ka iti panagbiag mo? Nanang, kahit ko lang mo ti ag-relax sagpaminsan. Kaano pa'y nga rod nga'y apanunutom ti maipapan iti masakbayam? Into naladaw ton ti amin. Saan mo na maisubli pa'y dagiti naglabas a panawon a sinayang mo? Nanang, Diyak kaya ti aramidem iti biag mo, Marlon. Saan ka lang arudan a nagtuloy a nagadal? Kastapay ti aramid mo. No si biyag lang day di tatang mo, amo ka di na anamungan ti kastang aramidem. pasensya kayo, nanang. Di kayo danag. Ikagumak ti mga barwanan. Rumbag laeng, ta saan mo't para kanyak ti bagbagak, no di kat parakan ka. Nabanug ako namang bagbagakan ka, Marlon. Maudi na ito yan. Nauma akon iti aramid mo. Talagang sa agimuran kanyak ni nanang. Anya nga minayati mapaspasamak kang Marlon. Apa di mo maurnos ti biyag mo?
Talaga, naloko ka. Jakla ko man pinagpatas ti nagbesyo. Awan lakit nga raw dun di pagmamaayan di biyag ko. Sigod mo't nga do ti arapap ko. Tsaka mo na niya tinapasamak. Impang pangrunak mo tan dagbesyo. Dagbartag ngayon aldaw. Isong awanan ti direksyon ti biyag ko. Sana da ito ti kayat ka biyag. Itala maamiris ko ti amin nga ibalbalakad kanyak ni nanang. Kaya't ko tinasaysayata pa nagbiag. Kaya't ko sumayat mo ti masakbayak. Ang kasanwa ka mga rugi. Ang mga nunaladaw ti amin. Ay, talaga masapol na agbalbaliw ako. Diyak kayatan ti kastoy klase ti panagbiag. Marlon, kasla nakalidliday ka mo't pare. Kasla nakaununag ti pampanunutom. Sigamat gayam, Lance. Ay, awan da ito eh. Di naklatan ni Kaskaso. Sigurado ka? Itay payapalpaliiwan ka. Kasla awan iti trabaho ti focus mo Diyak manam mo. Sa bali ti marikriknak. Kasla da sapulak ng diyak matamunan niya. Total, panag-aawin no tan. Umay ka, mapanta pa ginom. Tapno maikat anyaman da ita pampanunutom. Umay kakit din. Nabambanog tayo itangal daw. Masapul ti mangikat iti banog. Umay kan. May saraw daang. Sige man lang. Ngamuan round lang Diyak kahit ti mabarta kita. Tagyaman akman iti panangawis mo kanyak. Takas lalim mag-an pa itirignak. Naimbaglang tanda ka kanayo na mang suporta kanyak, Lance. Di mo panunutan da ita pare. Agayam to. Di may sa agayam. Kanayon nga adda dita nakasuporta iti amin na gundaway. Agyaman ak, Lance. Talaga nasaya at kaagayam. Father, ada na danunak a lalaki ang nakaida itirwar ti simbaan. Anya nga iti napasamak iti dadya lalaki. Kasla na bartak mat, Father? Anya? My ka. Tulungan naktay sa rekta dito o nagtisimbaan. Ha? Sigurado kayo, Father? Saan tangaan mo no apay ang nakadanon da ita lalaki dito simbaan? Sama sapul at tulungan ta. Sa bagay, amangan no masapul na agpaiso ti tulong, Father. Podno da ita, Celia. No adadag iti kastoy pagteng. Saan tayo agpanunot at agos iti sana nasayaat. Anya taamo tayo. Amangan no da pagdaldalanan na kat inturong ti Diyos dito'y simbaan. Wan agpaiso, Father. Mala, umay ka. Mapanta kita di bagbagam alalaki. Kaya di ka gumanta nga isarek dito'y simbaan. Inyalang-alang ko idi ti amin apam magbaga ni nanang ko, maipapan iti nalabas a panagbisyok manang Emmy.
Iti panagmaymaysak, simken iti panunot ko arumbeng nga agbalbaliwakon. Tadyak kayat nga awan to ti agbalin a direksyon ti panagbiag ko. Ngem iti panangawis kanyak ti gayem ko alakyan nga aginom, nasobra akmanen ti naginom, katjak nakaawid iti balay mi. Gapu tadjakon amo ti lubong ko idi, komporme lataditan ti naturturong ko manang. Jak amo no nairanrana, wenno talaga na igagara, ta tinaturong ko nagturugan iti daydi apan nakabartek ko, ket iti sango tiri daw ti simbaan. Ket iti panagriing ko, adda akon iti mismo nga uneg ti simbaan. Jak mailawlawag manang Emmy, ngem kasla adda karkar na anariknak iti daydi akanito, nga isumet ti insalaysay ko iti inak, idi nakaawidak. Anya ti ko na, Marlon. Nakaturog ka iti simbaan, gapu iti nalaos a kinabartek mo. Ay, mangibabain ka talaga. Pasensya kayo, nanang. Diyan ka muna kapay nga iti tinaturong ko. Pakawanan nak, nanang. Kinapod na. Inkarek iti bagi ka talaga mo't kumadjakon kay tagbartek. Diyak manam mo. Ta naawis na klata mo ti katrabaho ka mapanaginom. Talaga kaya't kumutindag balbaliw, nanang. Ita, amo mon agapu iti nalaos a kinabartek mo. Ado dagiti maararamid mo asaan arumbang. Agbaliw ka kuman. Agasam nga iti naramid mo. Kaya rigan na binastos mo matan ti pagtangan ti Diyos. Gapu iti kasjay a napasamak. Pakawanin na kumananang. Talaga adyak na pupuutan. Nakapay nakadanon na kitisimbaan. Sigod mo't ano mabarbartegak. Amok ti agawid. Ay, Marlon, anak. Amo yun, nanang. Adakarkar na anariknak. Apaman anakariingak nga adan ito unag ti simbaan. Ha? Iso pang panunutag. Saan nga ta talaga nga inturong nak iti Diyos? Tapno mamimpinsanan nga agbalbaliwak. Adaken ka mga miris iti dayta. Tidalan at altaluntunam ket pagayatam. Adaken ka no kayat mo ti agbaliw. Basta panunutam at isimbaan ket nasagradwan a lugar. Saan a lugar ti kalukwan? Naimbagnal daw yo, Father. Sika ni Marlon, saan ka di? Siya nga rin, Father. Jay, tinulungan nyo idi. Anya nga iti maipaay ko kan ka, Marlon. Father, kaya't ko kumatimang rugi nga agbalin a worker diti simbaan. Agpaiso, Marlon. Talaga ka di, akayat mo tagbalin a worker diti simbaan? Wano, agsapsapul ka lang iti wakas. Tapno mailintag mo dagiti nagbiddotam. Talaga kaya't ko tagserbi diti simbahan, Father? Kas lang amin marikrignak nga da mga alalo ko'y kanyak nga agserbi iti pagtangan ti Diyos. Kan aklo nagmet. May samot lang diti apamuspusan. Tapno mailintag ko dagiti madian na aramid ko iti biyag ko. Maawatan ka, Marlon. Amom, adda dagiti kundaway, adagiti may siyasi iti nalintag adana, kat masarakan da ti sungbat iti pagtaengan ti Diyos. Ngam seryoso a desisyon ti panagserbi ti Diyos. Madamag kumanlaeng.
At nakadi marikriknam di tapusom, nga iso ti mga durduron kan ka nga agserbi ti pagtaengan ti Diyos. Father, kaya't ko tagyaman iti Diyos, kadag iti panawin adinak binaybayan, nga oray sa bali adan na tinaturong ko. Kat babaon day tayo ti panagserbi iti pagtaengan na. Kaya't kumot nga ilintagdag iti amin abidot ko, babaon iti panagserbik iti Diyos. Marlon, no marikriknam iti pusom, at ti Diyos tinangiturungkan ka dito'y pagtaengan na. Sige, si pupuso ak ang mangawat ken ka, tapno agserbi ka dito'y simbaan. Ngam laglagi pam, nga iti panagserbim dito'y, ket saan ka nga agbayad, kadag iti naipaay ti Diyos ken ka. No di kat panangipariknam dayta, iti pamatag mo iti Diyos, kan iti panang tungpal mo, iti amin abilin na. Agyaman ak, Father, laglagi pagkakanayon dayta, kat ikarik nga aramidak ti amin, tapno, agbalinak anapod no iti panagsadbikan ko ana, kasta amaten iti pagtaengan na. Ala, bendisyonan na ka ti Diyos, katagbalin ka ko mga ehemplo kadag iti tattao anay siya si iti dalan ti biag. Agyaman ak, Father, dakkel at tulong daytoy para iti panagbalbaliw ko. Agpaiso ka diti ibagbagam anak ko. Agserbi kay di simbaan. Nanang, marikriknak nga awagan nak ti Diyos tapno agserbikan ko ana. Ay, kasla jak mamati anak ko. Kasla idikal man laeng anak katurog kay di simbaan gapo iti kinabartek mo. Ngamita, agserbi ka ni Jay. Kaya't kundi mga baruanan, nanang. Kaya't ko nabaliwan ti biag ko. Napanunot ko nga ang mga no dayto hindi pamuspusan, tapno mamimpinsanan na mabaliwak ti biag ko. Ay, amom anak, maragsakan ak iti dayta nga imbagam. Masarakam kumatipudpud no adana, babaan iti panagserbim iti Diyos. Kaya't kayong matapagyamanan, nanang. Gapoy tawan sarde pa nang iwanwanwan nyo kanyak. Pinadakkel ka nga agbalin anasaya at atao. Gaputa amok nga adaplano ti Diyos para ken ka. Kataramidok mo ti amin, tapno may karyak agserbi ti Diyos, nanang. Amok asaan analakaday ta nga aramidem anak ko. Tinapateg, agsingsingpet ka, kan agbalin ka kumaanasaya at atao. Kinunak mo ti nanang, nakasagana ako ng mga barwanan. Ay, amom anak ko. Ar-ara pa apa ko na dumteng ko mati aldaw, nga agbalin ka amay sa apade. Tapno agbalin ka adalan, iti pan na kaibunan nagdagiti sasao ti Diyos. Padi? Diyak mo no may karyak nga agbalin amay sa apadi, nanang. Awan ti makaibaga anak ko. Anya ti amom no dumteng to ti aldaw akas tagayam ti misyon mo. Isa na panunot mo ti agserbi ita iti pagtaengan na. No, dumteng tumanday tangal daw. Kat dayta talaga ti plano kanyak ti Diyos. Sa anak to nga rodon niya agkad nanang. Pakaidayawak tagbalin nga instrumento. Tapno maibunan nagdagiti sasao ti Diyos. Ala, ay di mo pala panunutan dayta anak ko. Tinapatag, adakan iti umno adalan. Kat sursuruto mo ti pagayatan ti Diyos. Sapay lakuma, taag tultuloy ti dalan at taltaluntunem anak ko.
Nay, nagsapa ka na nakasukat anak ko. Mapan ka din iti simbaan. Nanang, adang amin aktibidad ang maangay itakalpasan doon muna amisa. Ay, kastaya. Ay, wun nga agpaisaw. Dandani manen ti Semana Santa. Nanang, isungarod nga ado ti trabaho ita iti simbaan. Ken, ado dagiti umay at tagasabali alug lugar, ta agbisita iglesia da. Makita ka talaga nga impamay samon ti trabaho mi iti simbaan anak ko. Kanayon pa'y asikatikad kadwa ni Father tunggal adda papanan na sa bali a lugar. Nanang, banaga pakaragsakak matunay. No, kasta nga dati papapanan mi ni Father. Nang runa kadagiti na sulinak a lugar, amapan na pagibumbunan nagan iti sasao ti Apo. Nasaya at anak ko. Agar mo sar ka pa'y nga road sakbay amapang ka iti simbaan. O sige, Nanang. Anya di ko na madamagam kanyak, Marlon. Father, kaya't ko kumadamagan no kasano ti proseso. Tapno, agbalin amay sa apade akas kada kayo. Apay nadamag mo dayta. Marikrik na kamin, Father. Dahil ti plano kanyak ti Diyos. Ti mission ko dito rabaw ti daga, kat ti mangibunan nag iti sasaw ti Diyos. Napudno ka kadi iti dayta nga imbaga, Marlon. Nagtaod ka di dayta iti pusom. Father. Tunggal panagkararag ko, ken panangyestig ko iti bagikan ko ana. Marikrik nak ti awag na kanyak. Ti panagbalin amay sa apadi, kat saan narabrabak, Marlon. Dahito kat panangisubmiter mo iti kinataom, ken iti amin apanawan mo iti Diyos. Maawatak, Father. Ket nakasagana ka mangipay iti si bubukal a kinataok ken panawan ko iti Diyos. Ket kamay kan patagtibiyag ko, babon iti panagserbit ken ko ana. No talaga aday ti plano ti Diyos para ken ka. Ituloy mo ti dana ataltaluntunam. Di ka agbutbuteng, takanayo na tarabayan na ka ti Diyos. Agyaman na, Father. Ikarik agbali na ka natudyokan ko, ana. Bendisyonan na ka ti Diyos, Marlon. Ituloy mo nga ron tagkararag, kandumngag kadagiti sasauna. Agyaman na kadagiti pamili nyo kanyak, Father. Ala, dumngag ka kanyak. Tay lawlawag ko kun kati amin a proseso, tapno matunoy mo ti arapap mo agbalin anan anay apadi. Ngam ulitak timbagakan ka, Marlon. Masapol ti umda sa kinaanos. Tandaanam kuma akanayon dayta. Ita, manang Emmy, madama nga daak iti seminaryo, takayat ko at talaga ti agbalin nga adipan ti Diyos. Kat anan-anayan ang makapagserbiak ken kuana. Marikrik nak aday ti at talaga ti plano ti namarswa para kanyak manang. Iso asaan arumbang apaayak, wano pagkadkadak. Makaisamak no mapampanunot ko dagiti kalukwak idi. Ngamkas nga ruden iti kunada, uray anya pa'y tinaglabasan ti tao, kasanuman ti kinasulpeng,
Wenno ibagata yun a kinadakas na iti kalabas. Iti kanito nga agaramid iti wagas ti namarswa, maminpinsan ti panagbaliw na. Kat awanton ti sabali pay aturungan na, no di tinalintag adana. Manipod nagbalinak a seminarista manang, jak nagsarday amang ikarkararag asapay lakuma, taagbalinak anaan-anay nga adipen na, babaan iti pan nakaordinak to, kas naan anay apadi. Sapay lakuma manang, tanakaibati iti adal ti pakasaritaak, kat agbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agdama ama iyaw-awan iti dana. Toy pagayam mo, Marlon. Marlon, pagayam ko, nagpintas ti pakasaritaam. Manipod iti maysa na iyaw-awan nga agtutubo, aging ga iti panagbalinton anaan-anay nga adipan ti Diyos. Ti panagbalin monton amay sa apadi. Kas iti nakunam awan imposible iti Diyos, nang runa no kanayon tayo adawaton ti pannarabay na, tapno itunda na tayo iti umno adalan, ganda na ti biyag. Kararag ko akanayon nakakumaatarabayan ti Diyos, aging ga iti dumteng ti kanito, nga agbalin kan anaan-anay apadi, nga agserbi iti Diyos, ken kadagiti tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. From Jenaline Santiban Decoran ti Japan. Happy birthday Rose Cortez ti San Mateo Isabela from Corazon, Balaan. Shout out kada Jasmine Rivera, user MR1, kastamot ka ni user Y06K. Advance happy 9th birthday iti anak ko ani Ayla May Joan Galapon, dita Jadi Nueva Vizcaya. Kastama takablaawak ni Bunsumi Gian Ala Fay. Kanila kay ko ani Joselito Galapon from Ana Delfin ti Singapore. Happy birthday kani manong ko Juven Giape iti Taiwan. Kan nanay tita dita Kuwait. Kastamat ang makablaawan dagiti kakabagyak dito'y Cebu San Isidro Isabela from Joshua Giape. Makablaawan dagiti barangay officials ti barangay New Magsaysay nang runa ni Benito Soliven Isabela from Kagawa JR Binalay. Shout out iti anak ko ani Debet Niveras iti Egypt from Nida Niveras. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jepoy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Pagyamanak ti panakasarak ko iti YouTube channel yo. Tababaan iti daytoy, adda pagliwliwa ak kabayatan iti kaaddak iti lugar adyak mabalin nga ibaga dito'y surat ko. Ilingad naklatan itinagan a Jepoy, may nga out of school youth, kat ibagamlatan at taga Cordillera ak. Nga masapol nga umadayo ak iti lugar, anakayanakan kan dimmakkelak, gapo kadagiti dimteng apagteng iti biyag ko, ama ilawlawag babaan iti innak isalaysay kada kayo.
Kinapudno naman ng aburido ak iti agdama, gapu iti sitwasyon ko. Ket namnamaek kan ikarkararag ko iti namarswa, ababaan iti panangibinglay ko iti padas ko, ket maksayan ti dagensen ti barukong ko. Kan maikanak iti napintas a direksyon, tapno sumaya at ti masakbayak. Ket maminpinsan a mapunas ti buteng, nga imukuuken iti kaunggak. Talaga ka di adimon kayat ti agadal, Jepoy. Pasensya ka, Nanang. Ngam talagang awanan tisam kong agadal. Ay, una yan anak. Anya laagan ti pagbanagam no kasta ka. Naimbag ko man no nairingpas mo ti uray sekundarya laeng. Nanang, Anya laangan nga iti masakbayam no day talatan sumursurot ka dagiti gagayem mo ti aramidam. Intun kwan, kompormila di tanti na sumsumok mo anak ko. Agraira ti kinadakes itan. Ang mga nukala at amay pasungal-ngal kay tibana. Nanang, didak ka di pagdanagan. Anya kumamot ti pa kay pasungal ngalak ngay. Anak, Ken sana gaputa jakon kay ti agadal ket may pasungal ngalak mo tan itinuan niya la ditan. Dinto mapasamak day Nanang. sapay la ko mga rod anak. Tamaya dayo ka iti pakaisagmakan. Talaga ah? Siyak pa iti kunayo? Narigat ti agsasao anak ko. Nangrunak at di mo ammo no anya dagiti dumteng iti masakbayan. Adola amin dagitang ibagbagayo. Basta saan ta kapag danagan? Nalpas ti saritaan. Jepoy, tinagan mo saan ka di? Ha? Uwan. Ingam masino kayo? Apay ngam amudak? Di kagtanag, Jepoy. Sana kadaka sa tao. Kinapudno na. May saka kayam. Ha? Anya ti masapol mo kanyak? Kada kayong agbabarkada. Si kadikaturadan. Awan kaputang mo. Kan mamatiak ang nakasagana ka mangilaban iti karbangan dagiti umili. Saan ka di? Ha? Kaya't mo ti makatulong iti kaaduan? Makatulong ka dagiti umili? Ni, agore ka. Kasano ko makatulong ka dagiti umili nga bagbagam kat agtutubo ak pa lang. Teenager. Jepoy, amin tayo. Kabailan tayo ti tumulong ka dagiti umili. Kinapudno na. Dagiti kaskan kang agtutubo at adda makatulong kadakwada. Saan lang nga kadagiti umili no di kat pati itintero pagilyan tayo. Anya? Patsaka matikaw kapailang kadagiti bagpagakita, Jepoy. Ngamtap na malawlawagan ka. Kidawag akanay na sumurot ka kanyak kadagiti may sayang kat a lecture. May papan, kadagiti ibagbagak ita. Rabiin anak, ngamapay nga itakala ang asimbangpet. Naggapwam aya. Nagkukuyog kami lang gadain sanbong, Nanang. Ada na panan mi. Ay na anak ko, apay aya ka na yun lata na pagdandanagan nak. Di ka di maasyan kanyak nga inam nga agdandanag gapuken ka. Apay nga min na pagdanagan, dak. Kabala akong tibagik. Ala, ibagatan a kabailamon tibagim. Ngam agtutubo ka pa ilaeng. Saan ka pa'y anahustuan iti edad? Kaya't nga rod asawan dayta, siyak pa'y laang tirumbang amasurot. Nanang? Katyak magustuhan ti aramidam, Jepoy.
Saan na rin bang agwadang walang ka no nasipngatan? Tama nga no dada ka sa mapasamakan ka. Nagdagulit kayo mo nanang? Awan ti dagat sa mapasamak kanya kung naklangarudan. Basta siyak ti rumbang amatungpal. Taging nga da ka iti pudar ko. Masapul at arabayan kalata. No imbagak asaan amabalin akanayon amarabyan ka. Saan amabalin? Naawatam. Lukas tagayam ti mapaspasamak. Aparparitan na kantinam amarabyan nga agawid, Jepoy. Nasaysayat lang nga nasumurot ka kanyak. Ha? Kadagiti amin na naawis ko ako mapeng kada kami. Sika tinakitak nga da potensyal na Jepoy. Naturot ka ngamin. Isu ang mapangnamnamaan ka. Anya ti kaya't yung asawa na sumurot aklangan kada kayo. Sa di na ti papanan tayo. Adon dagiti nasursuro iti lecture nga insaysayang katayo, Jepoy. Amumon nga do dagiti abusado a kapitalista diti pagilyan tayo. Saan ka di? Wen, kaemong. Kagurak ti aramid da. Kaputa isuda ti kapuanan ti panagrigat ti kaaduan nga umili. Husto day tangay bagam. Katapnonan anay na makatulong ka kada kami. Kang runan ka dagiti umili. Nasaysayat na sumurot kalangan kanyak. Umadayuta dito kat binuranda ka ngagbalin ana siglat. Tapno at adapay may sakit mo ti karbangan dagiti babasit kan dagiti nakukurapay. Sumurot kan kanyak, Jepoy. Jakman na mo manang Emmy, tatunggal balikas nga agaon iti bibig ni Kaemong, kaya rigan na nga dagin ginamul na makaeng-engganyo unay itiriknak. Iti ababa asarita, simurotakken kwa na, kat ingkuyugnak iti kabambantayan ijay samar. Ijay nga insurudak na agaramat iti igam. Agaramit kadagiti improvised explosive device kanda dumapay. Nagbalinak akamang timaysa nga squad nga agpabettak kadagiti bus, truck, kanda dumapay, asigun kadakwada, ket tagikwa dagiti abusado a kapitalista amang parparigat kadagiti umili. Kinunkunak iti bagik idimanang, okay laeng, tasanikwamet dagiti kapitalista dagiti pabpabettaken mi. Sanikwa dagiti nababaknang agapwanan tinakarkaro a panagrigrigat ti biag dagiti gagangay nga umili. Agingga a nabilin manen ti squad a nakaikap pengak. Kaemong, talaga ka ding aramidin tayo tinaibilin ka tayo. Nangagmungot tibilin ti commander tayo saan ka di. Masapol a papatakan tayo ti lugan a lumabas iti tayo ta lugar. Jepoy, anya ka ka di. Di mo kunain namang rugin nga agbalay ti buteng iti barukong mo. Agbalbalin kan samat na natakrot. Ni, saan na niya? Saan nakatakrot? Naturudak? Adon adaras anong panagnakam ti kinaturod ko. Saan ka di? Ano kasta nga rod? Aktong palkalatan itinaibilin ka da tayo. Isaganap ti gamuag granata. Tapaman na lumabas ti padpadaanan tayo.
Agikiddan tayo ang mga ipurwak iti Granada. Matungpal ka, Emong. Atay talakit din orayin tayo, Jepoy. Isagana mo ti Granada. Wen ka, Emong. Itaan, ipurwak yun dagiti Granada! Mabalin ka di tagdamag ka, Emong. Anya dayta, Jepoy. Mabalin ka di maamuan. No asino dagiti nakalugan iti pinabuttak tayo. Pamilya ti may sabok katot a negosyante dagiti nakalugan ni Jay. Ato ti binarigat da. Isarumbang lang ti inaramid tayo kadakwada. Pamilya? Kaya't asawan dayta. Saan lang agmay sa tinakalugan ni Jay? Saan, Jepoy? Kasi tinakunakon. Pamilya tinakalugan ni Jay. Ka, Emong. Mamati ang amuyo. No asino dagiti kamong ti pamilya tinegosyante ang nakalugan ni Jay. Kano sa dino tinaggapuanda. Sa nakaglibakan ka, Jepoy. Naggapuday ti ospital. Karurar ngamin iti ospital ti anak da nagpasngay. Anya? Ada nakalugan ni Jay. Akapaspas na ilaan? Wen, ti anak ti negosyante. Leplepas na lang nagpasngay. Kaya tasawon dayta. Nairaman, ultimo ti maladaga kay paspas nga ilaan. Jepoy, sardengam ko man tag sentimiento. Tinapatag, natungpal tayo ti bilin ni Commander. Naramid tayo ti misyon, kat masigurado ka na talagad tayo. Tawa na pulos ti makaam mo. Ada tayo ti responsable iti dayjay nga insidente. Nanang, nabayagan nga awan ni Manong. Jingjing anak. Agsubli pa ingatan ni Manong. Ay, Jack maibaga anak ko. Tasigun iti kasinsinyo akanayon akakuyog idi ni manong mo a Jepoy. Napalalo ti kinasingad da manong mo kanjay lalaki asimmurutan na. Nanang? Kinapudno na anak. Napalalo ti panagdanag ko kani manong mo. Itilasod tinabayagan a panawan a kaawan na. Saan tayo nga amuno anyan tinapasamak kan kwa na? Anya ti aramidon tayo. Diyak ka mo, Jingjing. Awan ti amok arumbang ama aramid. Nang runakat saan tayo nga maamu di lalaki asimurutan na ako na di kasinsinyo. Anya matun? Tilaangan Diyos ti amok ang makatulong ka na tayo ita, Jingjing, anak. Sapay la kuma, tadi na baybayan ni manong mo. Sapay la kuma. Doan alawas ti napalabas. Manipod pinabutak mi tilugan ti negosyante. Nga maging gayta. Nalitnaw pa'y langit alin tataok ti napasamak. No si bubukol a pamilya ti nakalugan ijay. Karaman ti kay pasngi ang maladaga. Nalawag nga rod nga da inosenta na iraman iti inaramid mi. Makonkonsensya kiti kasto nga aramidan mi.
Awan kumatanyaman na. No dagiti lang talaga responsable iti saan anasayat ang mapaspasamak iti pagilyan. Ti mairaman itar aramidan mi. Ngam saan mat? Anya ko matibasol ti kay pas nga maladaga ngay. Apay ang masapol ang mairaman iti nagbasulan ti pamilyana. Anya ti rumbeng nga aramidak. Sumagmamano arabii sa anak a nakaturturog, kalpasan ti panang pabetak mi itilugan ti negosyante at target mi manang Emmy. Makonkonsensya ak iti naamwak nga adda na iraman nga inosente iti inaramid mi. Tirigat na manang napasarunwan pay dagiti kas iti daydi apagteng ngam awan ti naaramidak no di ti agtungpal. Amkek ngamin nga amangan no siyak ti maisagmak iti kanito a supringek ti bilin ti pan nakapangulo ti grupo akim mapengak. Insardeng kumeten ti nagdamdamag kani kaemong tanariknak anapudno ti squad leader mi iti grupo mi ket amangan no idano na iti commander mi ti aramidek. Gaputawan mabalin kumanang nagdisdisnudo aklatan iti amin a maibilin kada kami. Kas iti na minsan. O niya, Jepoy. Nakasagana ka din. Wan kaya mong. Ngam, patuluyan tayo kaditi mang pabutak iti truck ti semento. Nga oray adda ti driver ito unag. Apay kumasan. Ngam, kaemong. Sigurado asusweldo ang dalang ti driver. Agtrab-trabaho lang kadakwada. Sana karaman iti kinabukatot ti amo na nga akin kuko iti truck ti semento. Apay norayin tayo ang makariing katrumwar iti truck. Anya ka di Jepoy. Awanan ti oras. Masapol ang may patungpalan ti misyon. Tamadamdamalaan. At danton dagiti agron-ronda ang militar. Amang ano saan tayo na may patungpal ti misyon. Alan, ipurwaktan dagiti improvised explosive tapno malpasen. Sige nga rod. Itan. Bintakan ti truck ti semento, Jepoy. Sigurado sana napakairanudan pa iti bukatot ang kapitalista ng agtagkwa. Alam, mapantan. Darasam. Uwan kaya mong. At talaga sa anin arumbun na aramidan mi. Siyakon may rusok na ito eh. Isa ang masapol na sumina ako nito grupo. Magkita tinapintas ang gundaway. Tatlo may kanak. Sumiyasak itidalan. Ngam sigurado ka saan na makadlaw ni Kaemo. Na sigurado ang madaksana. Iti ka nito ang madlaw na. Masigurado ka nakadayo ako na. Saan daklaki din na masurutan da kaya mong. Oray pa nung nadlaw dan di kaawan ko itilikudan da.
tinasayat. Agin na nakaklit dito eh. Talaga napanog ako nga nagtartaray ngayon madayo. Masapula sigurado ka muna. Talaga dito eh. Narigatan. Mga no, Jack, mapuputan ka tadagayam na kasipot kanyak. Paman naman kayo nanak. Ituloy ko tiyo madayo. Mangkita ak tumutin iti mabaling ko pang kontakan ka dananak. Sipod pimanaw kiti lugar mi. Jack pulos kinuntak dananang. Sigurado ang madandanagan dana. Ang mga no pagarupon da pa ikit din na nataya kon. Isamang kita kiti pang kontakak kadakwada. Masapula maamwanda si bibiyagak. Ay, Diyos ko, Jepoy. Anyat na pasamak kan ka anak ko. Sa dino ti ayan mo. Pasensya ka, nanang. Jack mabaling ni ibaga. Anyat na pasamak kan ka aya. Apay akan laat-latan na pimanaw ka. Asino aya jay lalaki asimurutam nga imbaga ti kasinsin mo. Ito ka sa laysayan, nanang. Ngayong kinontak kayo, tapno mapunas si panagdandanag yo. Kentap no ipakamok kada kayo, asi bibiyagak. Anak. Dumtang to ti gundaway nga agsublakpot lang di ta lugar tayo, nanang. Ngam, saan pa nga ita? Tamok. Agpagkadak. Anya? Apay. Anya ko matipagpagadam. Ibagam anak, tano masapul nga agkid daw tayo ititulong dagiti pulis. Saan, nanang? Pangasiyo. Di kaya kamang kadagiti pulis. Ha? Apay ko maasaan. Kasano ang matulungan da kano saan tayo nga agkamang kadagiti pulis? Basta saan ko mananang. Syaktidan ganyo. Saan kayong agkamang kadakwada? Sige. No isuti ko naman ako. Ngam pangaasim taganad ka kumakanayon. Kat no marisot no anyaman day ta nasumok mo. Pangaasim, taagawid ka kuman. Naulimak diti lugar na kay sarungak. No panunutan na naimbag. Mabalinak ang mga baruanan nandito eh. Lipatag tinapalabas. Kat mga rugyak iti barobyag. Sana bale. Tawan ti makamamo kanyak dito eh. Medyo nabayag mo ten. Sipod iti naglibasak. Idi si Minak iti grupo asimurutak iti. Pagbababawyak ti amin ang naaramid ko. Kabayatan ti kadak iti deja grupo. Ado abiyag ti kinittal mi. Gapo iti panangilaban mi kano iti karbangan dagiti gagangi nga umili. Imula da iti panunot ko. At tumulong kami kadagiti agkasapulan. Nga ipaimi ti rumbang para kadagiti mairuruman. Ngam saan? Palso day jay. Tatagpaiso. Agdadata ada kami, timang dadadawal iti kagimungan. Iso na laos ti panagbabawi kadagiti naaramid ko. Agbababawi ak iti nakana.
Idi nakaamiri sakman ng Emmy, namin pinsan at tinalikod ak ti grupo ang nangalukoy kanyak. Taaklonat man wenno saan, talaga ang naalilawak. Nagbalinak abulset, gapo iti nasamit apan narita dagiti nang recruit kanyak. Nabayagan asim minaak iti dayjay a grupo, ngam aging gaita, jakpay nagsubsubli iti lugar mi. Kat agtultuloy nga aglemlemengak, ultimo kadagiti pan nakabagi ti linteg, wenno iti gobyerno kunak man laengan. Amkek ngamin nga mga noan niya ti aramiden da kanyak no bilang laeng. Ngamkas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko, gapu kadagiti nangeg ko apakasaritaan dagiti kas kanyak, ana ipatangatang iti programa yo, na ikanak iti namnama. Isu nga ita, nakasagana akon manang, saan akon nga agamak wenno mabuteng. Agur-urayak laangen iti napintas agundaway asumuko, wenno agsubli iti gobyerno. Kat no anyaman bilang ti panusa a maipataw kanyak, nakasagana akon, taamok adinak baybayan tinamarswa. Kanayon matlaeng nga ikararag ko asapay lakuma, tadumteng met ti panawen, a makaamiris dagiti nagbalin a kakadwak iti dayjay a grupo, tapno awanen ti inosente a biag a mairaman iti killo nga ideolohiya nga inda ilablaban. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Jepoy. Pagayam a Jepoy, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Nasalimuot ti nagdalanam pagayam ko, ngam pagyamanak unay, tanakaamiris ka, kat nawaknitan tinakulaapan a panunot mo. Husto ka pagayam ko, awan ti rumbang apabutngam, wenno pagamkam, asumuko, tati gobyerno tayo, si dadaan amang tulong ken ka, tapno naan anay a makapangabarwanan ka, kat agbyag kameten iti naulimak. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Rintun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Carmela Dasalia Valdez. Happy birthday kani insan ko Elsie Santos Gumaro dita UAE. Makablaawan pa'y amin a relatives ko dito'y Quirino Isabela, di Santos, La Morena, Pablo Canganier family from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Nanay Clarita Delfin, Manang Delia Velasquez dita Jadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Pamilyak dita Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Anak ko ani Maria Velin Kianyo from Violeta Tabin iti Cyprus. Makablaawan ti Manangan ken Villanueva family, especially nilakay ko ani Ador Manangan. Anak ko ada June, Johnny, Jason Canjeri from Carolina, Manangan. Shout out kada Rex TV 6479 ken Mary Joy Dulnuan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mikey.
Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan amay ki, ngam dispensaram tadya kon inlanad ti address ko. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Padas ajak tupulos malipatan. Padas apatsek amang ipaay iti kirad ti pakinakam kan mamagbalin anatibker kadagiti posible apakapasamakan na. Saan ko nga idawdawat ang mapasaran ti sabali ti padas ko manang taamok anarigat. Tilaang kayat ko nga ibaga ket no bilang laeng agbalindan tumad ko maakas kanyak. Tapno saan da nga agbanag ang nakakaasi, kan tapno saan ang nakarkaro a kumapoy, ti pakinakamda. Rugyak nga rudan manang, ti agsalaysay. Mikey, nangag mo ka diti damag iti radyo? Saan pa, Amanda? Anya ayat ti madamag? Ada ka no dumtang anapig sa Bagyo, kat aglandfall dito lugar tayo. Anya? Bagyo manen? Sapay no napig sa ti bagyo. Ngumato ti danom kat malayos tayo manen. Ngarud Ay, intun ka ni kadwa ka no aglandfall. Sapay ko matagbaliw ti direksyon na, kat kumapsot matlaang ti Bagyo. Sapay ko Talagang amin ang makapadanag no dadumtang nga bagyo. Agbaliw ko mati direksyon na, tapno saan tayo unay ang maapektaran. Ngam masapul ang nakasagana tayo lata iti kakastoy a sitwasyon. Wan nga rod. Masapul nga agsagana tayo manen. Tinasayat, yimpakit-akit din nagiti gamit ta. Tapno nakasagana, nukas pangaringan masapul tayo manen nga agbakwit. Mapantangaro din agatang kadagiti kasapulan diti balay. Kan dagiti masapul nga awitan, nukas pangarigan agbakwit tayo. Ay, makapadanag man ang tikastoy. Di ka ni agdanag, Amanda. Ada ka si ti Diyos. Amo ka din na tayo baybayan. Ken masapul nga ada kontak tayo kadagiti kapamilya tayo. Kastamotan kadagiti gagayim tayo. Tapno amo tayo ti sitwasyon ti tunggal maysa. Nagado ti tao. Agpanpanik baying dan, Amanda. Talaga akas ti mapasamak. Amuda ngamin anapig sa tidumtang abagyo. Isong agpanik baying da. Sige, mangrugita mo tan ang mga kadagiti kasapulan ta. Mangalata ka tagiti toiletries, kan makan. Wen, importante dagita. Kan masapul ta ti batteries. Kastamot dagiti makan asaan ang mabit ang maperdi. Nangro na siguro ti delata. Ang mga numaawanan ti kuryente. Santan maala ka dagiti masapul nga ikabil pa iti ref. Wan madadaan lang dagita. Kan gumatang tayo ti kanayunan na flashlight. Nayunan tamutan ti battery para iti emergency. Wala, mangrugita ka rodan nga grocery. Ang mga nod aduntun ti tao inton madamdama. Ala nga rodan, kabayatan na di pa atidog ti pila iti cashier. Amanda, napan ko kinita di kanal itilikod ti balay tayo. Amangan ko nakmabarado ngam saan mat. Ni, apay nga impake ka. Wan amumot nga dadagiti pasat ti balay tayo asaanan analagda. Nakabutbutan. Nagpigsa ti tudo kan angin. Ang mga noon niya ti mapasamak. Awan mo't siguro ti daka sa mapasamak, Amanda. Di kagda nagunay. Ay na, sa anak mo't lang makaturog no kas nakapigsa ti bagyo. Anya nga tanong pumanaw tapay lang di ti balay.
Mapanta pa ilagpak ni evacuation center. May mayat la ijayan. Nakasigurado tan. Ngam di agdanda nagakakastoy. Sa bagay, gusto ka, Amanda. Tinapatid, natalgad ta. Damat dyan nakasagana nga evacuation center. Sigurado ako nga doon kadagiti kalugaran tayo ti adda ijay. Posible day ta. Nang runakat kaputputang nga agpaiso. Tama nga nung umato man ti danom. Kat malipos man ti kalsada. Nakarkaro na dita makapano dito eh. Alang arudan amay ki. Kita mo nagiti importante nga alaam. Naimpaki ko nagiti daduma mabalinta nga alaan iji evacuation center. Alang arad, Amanda. Tapno makapanaw tan dito eh. Ano nga agpaison dagiti kalugaran tayo nga adda dito evacuation center, bakit? Kunakon ka. Talaga mabutang dan. Tanagpig sa titudo kan angin. Naglandfall nga minin na talaga ti bagyo. At least adatan iti safe a lugar. Awanan ti rumbang apagdanagan ta. So na lang tadyak makaid namang pampanunot iti balay ta. Sapay la kuma, tawan ti madadahil iti balay ta. Iti dito nga dadalapos ti bagyo. Uray siyakmat. Pampanunutak mo't di balay ang napanawan ta. Naman niya nga iti maaramid ta. Maamuan tan tulatan tinapasamak intun makaawid tan kalpasan ti bagyo. Agkararag tayo asapay kuma. Tapumanawan adagos tayo ti abagyo. Kanawan unay ti madadaal asan ni kwa. Kan babalay. Sapay la kuma, Amanda. Ala, ornusan tan dagiti imot nga imay diti evacuation center. Iti daydi nga isasangbay ti bagyo manang Emmy, kapilitan anapan kami nagpakni iti evacuation center. Malaksid ngamin adaanan saan pa'y akongkreto ti balay mi. Isu nga adda dagiti paset na anarukupan nga amken mi akella at amadadael no kasjay nga adda sumangbay anapigsa nga angin kantudo. Malaksid pa iti dayta, masansan nga aglayos iti lugar mi manang. No daduma, uray awan ti bagyo, no awan sarday ti tudo, pasaray ngumato ti danom. Kastamot laeng no agipaluspos iti danom ti dam nga asidag iti lugar mi manang. Iso akay kayat mi wenno nairuam kamin nga agtalinaed iti evacuation center. Kabayatan ti kaadami iti evacuation center, kanayon met amadandanagan ken aglalaok ti mapampanunot ko. Oh, apay Mikey. Kasla na kaun unag ti pampanunutan. Okay ka lang? Madandanagan na kami iti balay ta, Amanda. Uray siyak mata. Nang runa ka talaga nagpigsa ti tudo. Manual daw na kasto ti panawan. Saanan ang naka-eskwela dagiti ugbin. Uray dagiti agtrab-trabaho akasken ka. Saan kayon ang nakasarot iti trabaho yo? Wan nga rod. Sapa di balay ta ti kaunaan asan ni ko na ipuntar ta. Kalpasan ti pa nagkalay sata. Pudnot ako na Mikey. Ngam napatpatag ti biyag tayo, ngam iti anyaman asan ni kwa. Ti balay kat matarimaan, ngam ti biyag, saanan ang maisubli, no bilang taadadakas ang mapasamak. Masapol nga agbalin tayo anatibkar ka dagiti kakastoy a sitwasyon. Naapay mat namin nakastoy ti lugar tayo, ah.
Tunggal ada naping sa abagyo. Malayos tayo pa eh. Makapakapsot at talaga panunutan. Aganos ta ah? Ti importante, awan ti dakas ang mapasamak kada tayo kadagiti kakalugaran tayo. Balong masulbar tungot lang dagiti masaglan dahiti a problema diti lugar tayo. Wan nga Rod. Kansapay kumatawan ti nadadaan iti balay. Kapo iti kinapig sa ti angin kan tudo na. Ninanawe na mo ti mauawag. Song batak, tama nga na importante ti bagana. Hello, Nana Wena. Nakaawag kayo man. Wan Mikey, jay ngamin balayo. Ha? Apay, Nana. Anya tinapasama kiti balay mi. Gapo iti kinapig sa titudo ken angin idirabi eh. Nakita mi itay bigat anapirdi ti atupyo. Katapot anarpa ti may sapas ti paderyo iti likodan ti balayo. Anya? Diyos ko. Anya hamutan. Naimbaglangan at awan kami dita, Nana. Ay, wan garot parok. Naimbag na nagpakwit kayo. Iso nga imawa ka, tapno amuyo tinapasama kiti balayo. Sana balit aking mapsot mo tandi todo, Nana. Awan mo tandi angin. Amangan numabalin kami nga agsubli kadag iti pagtaengan minton bigat. Da kayo nga eh. Kumusta kayo, Met? Awan ti pagdanagan nyo kada kami barok, tanasaya at ti kasasaan mi diti balay. Malaksit nga min ang konkreto. Nairantapay anay ingato ti balay. Iso asan kami apektaran nga uray no naglayos. Sa bagay matkit diyan, Nana. Agyaman na kiti panang ipakaamoy iti napasama kiti balay mi. Awan anyaman na barok. Di kagdanag. Maurnos tumot lang ti amin. Ay, sige nga rudan ah. Bye. Bye, Nana. Oh. Isumot lakas taon iti panagdanag ko'y darabi. Adamot gaya mo dakas na napasama kiti balay mi. Sa bagay, medyo kimapsutan ti todo. Mapalubusan kami matngatan nga agsubli ti pagtaengan mi inton bigat. Sino ti ko na maimawag kan kalakay? Ninanawe na. Di ka aruba ta nga day ti bangir na kalsada. Impadamag na nga da kano na itayab nga atop ti balay tay di kang itingitan tinapig sa atodo kan angin idirabi. Ken ada pa sa ti pader tayo anarba. Diyos ko, kunakon kat. Isumot lang aggagarak ang agbakwit idi. Tadagayam kasi ang mapasamak. Naimbaglakit din tawan ta iji balay. Wan nga Rod. Agyaman tayo ti Diyos tayo salbar na tayo ti paggad. Kat isudangay, kumusta da? Sa bagay, konkreto ti balay da. Kan nairanta na ipangato idi pinatakder da. Iso nga ure aglayos, okay lang ang kadakwada. Nasayat da ka na Amanda. Sa bagay, medyo kimapsutan ti bagyo. Mapalubusan tayo mo't siguro ni agsubli kadag iti babalay tayo inton bigat. Tapno maurnos tamot ti balay ta na dadaal. Sigurado nga ado ka dagiti alikamon ta tinabasa. Sa bagay, okay lang dayta. Tinapatag, naisalbar ta iti paggad. Gusto day tangin baga Amanda. Makita tanto, no kasano kadakkel ti damage, apaman na makaawid ta. O sige, aginanata nga rudan. Sigurado ang makaawid tayon inton bigat.
Mikey, gaputan nagsardangan ti bagyo. Mapalubusan tayo kanon nga agsubli ka dagiti pagtaangan tayo. Nasayat mo't no kasta Amanda. Ala, ornusan tan dagiti mayawid agamit ta. Manang Amanda! Sa dino ti papanan nyo. Agawid kami, Nikki. Mabalinan ti agsubli ka dagiti balay tayo ta medyo insirna at nan. Ay, di saan kayo makita? Saan ka ngagdanag, Nikki? Tanada panawon mi. Pasyaran da kanto iti balayo. Wan, Nikki, tapno agi-istorya tayon tumanan. Agpaiso? Thank you, Manang Amanda. Manong Mikey. Awan na nyaman na. Aganad kayo ti panagawid yo, Naimbaglaeng ta naamam mo kayo, Manong. Manang? Naibagamot kada kami ni nanang mo no sa dino tayo ti balayo. Isong umay da kanto sa rungkaran. Uray da kami. Naragsak kami matanam amuda ka, Nikki. Agsingsingpot ka akanayon. Iti daydi adim malapos a bagyo, napasamak ti saan mi aninamnamak ni Amanda nga asawak manang Emmy. Adun ti bagyo a napasaran mi, ngam saan a nadadael ti balay mi. Namin anon a nalayos, ngam nagtali na ti amin apasot na. Iso akas taunay ti danag ko, idi inyawag ti baket akaaruba mi, a naitayab ti atop ti balay mi, ken addanarba apasot na. Naimbaglaangan ta iti sumaruno nga aldaw, si Maya atan ti panawen, kat pinalubusan da kami nga agsubli kadagiti pagtaangan mi. Kasta unay ti panakalpay ti abaga mi nga agasawa manang, apaman a nakita mi ti damage ti balay mi. Iti ngamin a pagdarikmat, napukaw akas laasok, tinaipundar mi iti asawak. Unay matindi ka sa nagbanagan ti balay ta, Amanda. Wen nga rod, nagado tinadadaal. Naitayab ti atap. Narba ti pader iti likod ti balay. Iso nadadal ti pasit ti kusina, ken salas tayo. Nagsakit a panunuto na kasto'y tinapasama kiti balay tayo. Ngam ti pagyamanan talaangan, katawan ti dakasa na pasama kadata. Sa bagay, husto ka. Material ba naglaang tinapukaw? Ngam no ti biyag ta tinapukaw, Jack Lamon. Isa rumbang latang agyaman ta iti Diyos. Wen, Mikey, tinasayat, ag tinulong ta bumangon manan. Kabailan ta dahi ti apanubok adimtang kadata. Wan Amanda, husto ka. Masapol naman kita tayo ti karpintero. Ipa-estimate ta naman ti magastos iti pan nakatarimaan ti balay ta. Amanda, ato iti estimate ti pan nakatarimaan ti balay ta. Ha? Nagdakkel mat gayam ti magastos, lakay. Wan nga rod. Ado nga mintinas ka na matarimaan. Ken, saan laday ta? Awan pa'y di ta ti bayad ti labor ta garamid. Ang mga kontrata pa'y ti mapasamak. Bakit? Lakay. Ang sa nabali. Tinapatag. May paaramid ta. Ken mapalagda da iti balay. Tapnawan to di pagdantanagan ta. Nabilang nga danto manindom nga bagyo. Planok mo't nga ipangato pa'y basit ti balay ta. Iti kasta. Oray na aglayos. Santa basta maapektaran.
Panyan da ito napasamak, Mikey. Saan ta ni namnama akas to iti pagbanagan ti amin? Talaga kasta ah. Nakarkaro pa'y dagiti daduma. Tanapokawan da lang arudan iti patpat ganiti biyag. Naperdi pa iti balayda. Agraman sa nikwada. Iso ang nagasat tapay lang, Amanda. Takastoy lang tinapasamak ka data. Sa bagay, agpaisot ako na, Mikey. Alang arod, kasarita man na imbag di mga rami di ti balay, tapno marugyandan. Kakaiso na amayaton ti panawan. Ay na, talaga gayam adakkel tinadadaal iti balay yung Mikey. Jaklaim pagarop. Wanyarod nana. Oray da kami kin na Amanda. Naklaat kami mat idi nakita mi akastoy gayam tinagbanagan ti balay mi. Ay, talaga nga adumanan tinaperwisyo na iti abagyaw. Ay wan, ada ka din nakasaritam ang mga ramid iti balayaw. Adayin hinyero nga rekomenda di gayam ko nana. Naimbaglangan ata nasingpat mo't idi nakasaritak. Masyan nga rod kada kami. Idi nakita na ti dadaal ti balay mi. San abale, tabaterial laang abanag tinapukaw kada kayo. Saan ati biyagyaw? Lagasat kayo pa'y laang. Taawan kayo idi napasamak dayta iti balayaw. Uwan nga rod nana. Talaga kami nga impilit ni Amanda idi. Amapan kami laangan iti evacuation center. Ngamti agtalinaid kami dito balay. Siguro, agparparik na kan kuha na kastoy ti mapasamak. Basta di tayo sardayan ti agkararag. Tulungan na tayo ti Diyos. Dayta ti kanayon nyo at tandaanan, Mikey. Dandanin malpas ti balay yung Mikey. Ang mga ninto na may alawas, malpasan da ito'y. Agpaiso, engineer? Wen, Mikey. Nalaing dagiti tao nga agtrab-trabaho. Oh, agyaman na kititulong yo, engineer. Nagdakkalagin awa para kada kami ti serbisyo yo. Awanan yaman na, Mikey. Aging kat makaipayak iti tulong. Pakaragsakak matan. Engineer, talaga nagdakkel kayo at tulong kadagitikas kada kami ang nadadailan. Mikey, dayta ti trabaho mi. Ti mangipaay iti serbisyo aging kat kabaalan mi. Diyak mo, no kasano ang makasubadak iti kinasayat yo kada kami, engineer. Agraman dagiti tao yo. Nagsisingpat da. Agtrabaho da iti husto. Saan da man ang gundaway akas kadagiti dadduma. Nang runa na amuda nga awan ti amo iti construction ti agpapaaramid. Amom ka di, no anya ti inyo unay ko kadagiti trabahador ko. Ti agtrabaho da iti patas. Diyak kaya jay lukun da pay lang dagiti tao nga agkasapulan. Agyaman akmanan, engineer. Katnam na maag nga apaman amalpas ti balay mi. Makarugi kami matan ka ni bakat ko. Kat agsublin iti normal ti panagbiag mi. Amanda, nakasaritak na engineer. Dandanin malpas ti balay ta. Bilibak nga rod iti naalam nga agtrabaho. Nagpartakda ken pulido ti trabaho da. Sana kas kadagiti daduma ano por dia ti panagsweldo da ay ayamon da ti trabaho da. No kontrata met paspasan da uray saan apulido ti trabaho da. Nagasat ta nga rod, Amanda.
Takas ka ni engineer tinasarakan ta. Ada puso namang tulong kadagiti agkasapulan. Iso abantayan na naimbag dagiti trabahador na. Iso aday jay. Saan lang nga napartak ti patrabaho, pulido pa eh. Ay na, agyaman ta iti Diyos. Taimpayan na ta iti tao amang tulong kan naasi iti pada na a tao. Saan laang akwarta amaala na tinapatagkan kwa na. No di pa'y kat ti pagsayaatan ama ipaay na kadagiti agpaaramid kan kwa na. Makamon ni Apo amang subad iti kinaimbag ni engineer. Sapay ko ma, taado pa'y tagpatrabaho kan kwa na. Ta-deserve na amin ang parabor ang maipaikan kwa na. Pudnot ako namlakay. Ay na, excited ako na malpason ti balay ta. Mababainak ngaminan ka ni kabagis mo, iti pan nakipagnaad ta kadakwada. Kabayatan ang aramid ti balay ta. Amanda, nasingpat ti kabsat ko, agaraman ti asawa na. Napanagnikamot day ta, kabayatan ti panagnaad ta kadakwada. Iso ang nagasat ta. Tanapalawlawan ta kadagiti nasasaya at ken nasisingpet a tao akas kadakwada. Nagastos mi man ti urnong mi iti pan nakatarimaan ti balay mi, anadadaal ti bagyo. Awan anyaman naman ng Emmy. Tati kwarta na aramat mi, sigurado a masukatan matlaeng, basta aggagat kami nga agasawa. Pudno ang makapaupay ti kasdi a pagteng. Ngaming kagumaan mi kani Amanda tinagbalin a positibo, tadi mi kayat ti paidagal iti panubok adimteng kada kami. Dayta ti kayat ko ama ibinglay kadagiti dumdumngag. Itamanang nakasubli kamin iti balay mi. Kat ininot meten a makabangbangon kami, manipod iti didigra asimmangbay kada kami. Kadagiti naglabas a kalamidad iti pagilyan. Patsyak nga ado ti makarelate iti insalaysay ko. Ngamkas iti nakunak, masapul ko mga agbalin tayo a natibker, kan saan tayo amaawanan itinamnama. Kang ronaan ti amin, di tayo makalipat ako mararag itinamarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mikey. Pagayam a Mikey, pudno ang nagkas ang tinapasamak kada kayo. Ngam saan kayo anaawanan itinamnama iti asawam. Nagtinulong kayo abimangon, kenang sarangat iti dimteng apanubok iti biyagyo. Ket saludo ak kada kayo iti kasta nga inaramidyo. Nagasat kayo ta tinarabay na kayo ti Diyos. Adda inaramat na atat tao ang nagbalin nga instrumento amang tulong kada kayo. Di yung arod sardayan ti agyaman iti Diyos, gapu kadagiti parabor, ken panarabay nga ipapaay na iti pamilyayo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba, ken nasayaat iti padayo a tao. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal ti
bibiyag. Gayam ko ani Marites Tablang and family dita Santiago Isabela from Ana Delfin ti Singapore. Shout out kada Juditha Aloba, Leonardo Catalon, user IC3, Ana Jean Gaho, Jasmine Rivera, Nati Agustin kan Aloha Joyce Caliva. Pamilyak di Takanan Kabatuan Isabela from Virgilio Salem ti South Korea. Lapitan family, ijay Pagleddegan, Balawan, La Union. Victore family, ijay Payaw, Letek, Norte, Santol, La Union. Nang runa, nilakay ko ani Romeo Victore, kan anak ko ada Emily kan Melvin, from nanay Melanie Victore, iti Hong Kong. Bakani family, iti Bagabag, Nueva Vizcaya, kan pamilya ni Tito Botong Bakani, kan Muega family, ti Infanta Pangasinan, from Van Muega. Shout out kada Flory Medina, user DG9, Dali Labrador, Belinda Ramos, kastamot ni user IW8, Jaime Rodriguez, Nida Niveras, Carolina Manangan, Adela Vergara, kan Susan Ronquillo. Kablaawak amin nga ag-exam ti EPS, Topic Korean Languages, especially ni Manang Lia, Mama Milagros Conquera, iti Ramon Isabela, from Netzel ti Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Myra. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Myra, taga Benguet. Nabayagan nga agdangdangag kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Gaputa maliliwa kadagiti nagduduma nga istorya iti biag a maipatpatangatang. Kataklunat nga adu ti adal a naagsaw ko, babaan iti kanayon ko a panagdangdangag. Naawis matriknak amang ipatulod iti pakasaritaak. Katsapay ko ma, tamapili ang maidrama. Barang makaibati mat iti adal, kadagiti padak anaayat, amang tartarabay iti programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Malpasan ti kontratak next month, Alex. Nasaya at mat. Sapay la ko mata nakapag-desisyon kan, Myra. Alex, amom asyak ti breadwinner ti pamilyami. Manipod pimusay day di tatang. Iso nga da kita dito abroad tapno manggad. Takayat kumot ida nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Amok na ita. Ngam nakitak ti rigat mo dito eh. Narigat ti trabaho ti may sa domestic helper. Nang runa pa'y kat nauyong ako namdag iti amom. Pudno, ngam naanusak idan iti mano atawan. Kabaalak pa'y magsiguro, Alex. Myra, napagsaritaan tanda iti abanag saan ka di. Kaya't kung agawid kan, siya kundi makaamukan ka kan iti pamilyam. Ngam, Alex, nakababain. Saan ta pa'y agasawa? Ngam obligado kan amang suportar kada kami iti pamilyak? Ay ayatan ka unay, Myra. Iso nga amin ang napatagkan ka. Napatagmutan kanyak. Di kagdanag. Taigagad ko tagtrabaho di Canada. Kalpasan na. Agawid akto. Tagkalay satan. Katalaan kan tumutan ijay. Alex? Karaman ka kadagiti arapaap ko iti biag, Myra. Kadya kahit amarigatan ka diti pagilyan ni ayan mo. Agsubli akto tumutan di Canada. Kalpasan ti bakasyon ko diti pagilyan ni ayan ti kabsat ko. Katikayat ko, nakaawid kan tumutan iti Pilipinas. Saan kan ni agrin nyo iti kontratam dito eh? Agawid kan iti Pilipinas, Myra. Hello, Nanang. Hello, Myra anak. Ay nasaya at imbawag ka.
Kumusta ka ditan, anak ko? Nasaya atak dito'y nanang. Didak pagdanagan. Da kayo nga'y kandagiti kakabsat ko. Kumusta kayon? Ay na, mailiw kami kan anak. Saan aya ang ganda ni ka manin ang bakasyon? Wan nanang, malpaston ti kontratak inton umay abulan. Ay na, maragsakan lakit ni dagiti kakabsat mo. Numaamuan na nga ang bakasyon kan, Mayra. Ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo, nanang. Anya na ita, anak? Sa anak laang nga agbakasyon dita. Talaga nga agawid akon. Kat sa anak kon nga agrenew pa iti kontratak ditoy. Ha? Nay, kalaat sa dayta pangedeng mo, anak ko. Dimot ko nam iti nga agyan kapay dita iti sumagmamano atawan. Aging ka iti makaurnong ka iti pagnegosyo. At idug asalay sayan, nanang. Istorya agto kada kayo inton ada akon dita Pilipinas. Basta padaanan nyo ti isasangpot ko, nanang. Friend, talaga ka desidido ka na saan nga agree nyo iti kontrata? One friend, ididamo, kasla agdwa-dwaak. Ngam kalpasan ti panagsarita mi manon ka ni Alex. Nakapagdesisyon akon. Ag-for good akon iti Pilipinas. Ay no, nagkasat ka friend, tanatumpungam ni Alex. Guwapo, nasingpet, ada na saya at trabaho na iti Canada. Mababainak nga rod kan kwa na, friend. Agasam, pagawidon nakta ison timang suporta kanya kiji Pilipinas, agraman ti pamilya. Oh, they're so lucky. Man ti kasta friend. Di kayo pag-asawa. Ay na, sustentado ka. Day tangarod ti pagyamyamanak, friend. Kalpasan dagiti ado akalbaryo ka nagtrabaho dito apagilian. Dimteng itibiyag ko ni Alex. Wun nga rod. Destiny. Agasam, imay lang nagbakasyon dito ayan, tika bagis na. Nagamamu kayo. And then, agayan ayat kayo. Ay. Friend. Man-manon tika stadom tinga swerte, friend. Isong agsingsingpot ka, girl. Sayang. Awan tong tikad-kadwak nga agpaspasyar tunggal day off ta. But it's okay. Basta, saan ka makaliplipat, friend, ha? Nang runa yun may sakan to na, Donya! Ay, charot! Sika talaga. Kasano ko maamalipatak ti gantil a best friend ko? Correct! Ay na, nasayata nakaradkad ka si magpot anak ko. Medyo na delay lang ti flight ko, nanang. Ngam okay laang. Iso nga rod ako nakasaan kon nga umay sabaten. Alagi na nakangarudan. Nagluto ak iti paborito mo amakan. Mangan kanton, apaman ang makainanaka. Kumusta mo't ngay dagiti kakabsat ko, nanang? Ay kat nasaya at damot anak ko. Pasaray umay damot sumarungkar ditoy, kadwada dagiti anak da, kan dagiti ipag mo. Kat da kayo ngay, kumusta kayo diti balay?
Aywan, sa dino tayo ni Uncle Cardo? Napanijay talon ni Uncle mo. Amo mo'ti kinagagatnan. Naimbaglaangan. Tada di kabsat yung akad kadwayo dito'y balay, nanang. Aywan kasano kat awan mo't pamilya na. Di mo't nangasawa. Iso dito'y tapno adakad kadwak. Ala, sige, mapankan iti silid mo ta ginanakan. Madamdamalaang adan ni Uncle mo. Mangantayon ton, anak ko. Siyak ti breadwinner ti pamilya mi, manipod pimusay day di tatang ko manang Emmy. Dagiti met dua akakabsat ko lalaki, adamoton bukod da pamilya. Ket ti kabsat ni nanang laengan ti kadwa na anabati iti balay mi, manipod nagabrodak. Nagpaayak a domestic helper iji Hong Kong manang. Nauyong dagiti nagbalin nga amok. Ngem inan anusak, tapno ada pang suporta kadananang ken kadagiti kakabsat ko. Ijay mo't anam-amok ni Alex, tinagbalin a kaayan-ayat ko. Nagbakasyon iti ayan ti kabsat na anakaasawa iti Chinese, ngam ijay Canada ti pagtrab-trabahuan na. Agas sidag ngamin ti pagigyanan ti kabsat na ken dagiti amok. Naimatangan ni Alex no kasano kariga ti trabaho. Iso anaasyan kanyak, kat saan na kon a pinag-renew iti kontratak. Nasingpot ni Alex manang. Manipod nagawidak diti Pilipinas, ison ti mang susustento kanyak, kastamoten iti pamilya. Kung nagsubli ka pa iti Hong Kong, kaanakan. Saanan, Uncle? Saan akon nag-renew iti kontrata? Naimbag di ata na ano sam tinagyan iti sumagmamano atawan. Kano ko na ninanang mo anauyong kanu dagiti nagbalin nga amaw. Wan, Uncle. Anos laeng. Nabaulak mo tinakidanggay kadakwada iti mano atawan. Talaga narigat, Uncle. Ay, talaga kaanakan. Saan lang nga sikati na kaibagay ti kasta. Oray dagiti danduma nga agap-gapo iti sabali a pagilian. Makita mo talaga ti rigat da. Adapay dagiti may pampabuya iti telebisyon na malmaltraton dagiti amo da. Ayan yan. Pudno day ta, Uncle. Ngam saan unay itan? Taamudan nga amumi ti pagkamangan mi no kas ti aramid da. Malaksid no itulok ti akin bagi kat saan nga agdarom. Ay, kinasayat mo tano agyan kan dito'y Mayra. Tanay, saan kami matan nga umububing ka ni nanang mao? Kung nadamot yung trabaho na hindi kakabsat mao. Iso na lang at si kalatamot ti tarayan da no adarigat da. Gagangay na, Uncle. Taing karikmat kadakwada ajak idabaybayan. Aging ga iti kabaelak, talaga at tulungak dagiti kakabsat ko. Hello, Alex? Hello, Myra. Kumusta ka dito Pilipinas? Nasaya at akmat. Si Kangay? Kumusta ti trabahom dita Canada? Okay, Mat. Mabani di ka si di Diyos. Amom, namiss ka dagos. Iso ngay mawagak. Uray siyakmat
Kailiw ka mo't una yun, Alex. Ag-video call akin doon nakaawid ako na di pagdagdagusak, ha? At agpay lang amin dito trabahok. Lunch break ko laan. Iso ang nakaawagak. Kasta ka di? O, mangan ka nga ron iti adu, ha? Kan, salwadam ta salunat mo. Laglagi po mga awanak di ta mga sikaso kan ka. Un nga rod. Awan pa yung mga ndingay kanyak no malmaldayak. Ala, umay kan dito Pilipinas, tapunasak tailiw mo. Numabalin lang ko ma. Agtayaba ko na mapandita. Aywan, kumusta ngay mat ni nanang mo? Okay, Matt. Ngam, di kampay nakapagsarita iti nasayaat. Diyak pa'y naibagakan kwa na dagiti inaramid mo para kanyak. Myra, saan na masapol? Aywan gayam, kita ang to di account mo, ah? Nag-transfer ako niti para allowance yo. Ken nota ka sa pulam, ibagam lang, nagpawitak manan. Nakababainan, Alex. Myra, panunutom lang ni dati asawa mi ti sa bali pagilyan nagtrabaho. Kat binula na sumangpot ti allowance mo nga agapukan kwa na, okay? Agyaman nak, Alex. I love you. I love you more. Oh, sige nga ro dandan eh. Dandanin mo pas ti break me. Aganat kayo dita. Uray si Kamat. Take care. I love you. Bye. Sino di kasarsar itabi ti cellphone, anak ko? Iso ni Alex, nanang. Kaayan ayat ko. Ha? Adagayam kaayan ayat mo, iji Hong Kong? Ijay kami anagam mo, nanang. Ngam iti sa bali apagilyan ti pagtrab-trabahuan na. Napanala ang sinarungkaran ti kabsat na nakaasawa iti Chinese. Ay, kasta aya anak ko. Kat nasingpat matlaang di kaayan ayat mo. Anya itayan tinagan na. Alex, nanang. Kat iso ti makagapo, no apay adya kung nagsubli ka nagrenew iti kontrata kay Hong Kong. Ha? Wan, nanang. Nakita nga ni Alex, no kasano kariga ti trabaho iti ayan dagiti amok. Iso a pinagawid na kundi ti Pilipinas. Kasta aya, anak. Wan, nanang. Ididamo, nagkadkadak. Tanda kayo nga rod asop sa portarak dito Pilipinas. Sana mabalin adya kag trabaho. Ngum, imputeng namat nga iso kanon timang suporta kanyak ditoy. Apaman nga agawidak. Nakababainan nga, no kasta ti aramidan na, Myra. Iso nga rod kayat kumat timang ibangon iti uray basitla ang anegosyo. Babaan iti naurnong ko iti kaada ki Hong Kong, nanang. Tapno sa anak mo't nga agdependar unay ka ni Alex. Rumbang laang anak ko. Saan kayo pa'y nga agasawa? Saan arumbang nga iso timang suporta kada tayo dito'y tanakababain? Pudnot ako na yun, nanang. Nasingpat nga agpaiso ni Alex. Katjakmat kayat nga abuswan ti kinasayaat na kanyak. Nagasat ka, anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Alex akaayan ayat mo. Dandanin malpas di tayo patpatak dari amin ni grocery ka anakan. Wan nga rod, uncle. Napaspas nga nagtrabaho dagiti na ala tayo a karpintero. Ay wala. Nagagot na kita. Akin nasayat mo tapno marugya mong taglakaw. Madamamot nga ipagpagnak ti permit ko, uncle. Guston to amalpas. Nalpas tumatan ti papaaramid tayo. Nasayat man ta na panunot mo day ka, Myra. Wan, uncle. Narigat mo't nawan pagbirukak. Kababain mo't ka ni Alex no agururay aklatan iti pawit na. Kan sayang tinalawa nga space ti solar tayo, uncle. Sapay igid ti kalsada. Ay saos, nalawa pa day ka, Myra.
Mabalin mo pa iti mga ipatakder tao, iti sa bali ang negosyo di ka, no kayat mao. Wan nga rod, Uncle. Ngam, una agpay ti mini grocery. Talaga nga excited ako na amang rugi nga agnegosyo. Apama na si Mang Petak dito'y Pilipinas, nang rugi maten nga agipatulod iti kwarta kanyak ni Alex, kas ing Karina manang. Binulan nga agpawit, kat awan apulos ti palyana. Di tamutan ang panunot ko ti agnegosyo, tapno sa anak laeng amang namnamaken kwa. Kinapudno naman ng mababainak unayan ka ni Alex, ngam isumot ti kayat na mapasamak. Iso ka nga rod a pinagawid na kon diti Pilipinas. Inyo man ko kankwa na ti planok manang, gaputa pa nagriknak kat asawa ko ni Alex, aron bang laang nga ada permiso na iti amin nga aramidak. Alex, malmalpasan ti patpatakder mi amin ni grocery. Naipagnakmatan ti permit. Kat anytime, apaman amalpas ti construction, mabalinan alukatan ti grocery. Talagang excited ka nag-business ha. Nasayat mat, tapno saan ka maboring ang mga ura iti panagawit ko. Wan nga rod. Sana bale, tako namat nga agbakasyon kanton. Kayat ko ti makatulong kadagiti kakabsat ko. Alaak lang nga dagiti asawa da akadwak diti grocery. Ngam ti mang sweldo ak pa iti sa bali. Ne, may nagpay sa data. Tapno da kayo latan kakadwa dita. Agyaman aken ka, Alex. Dakkel ti naitulong mo kanyak kan iti pamilyak. Mayra, awan derong mga pagyamanam kanyak. Pamilya tayon, saan ka di? Iti mapit, agkalay satan ton. Wan nga rod, dayta ti ururayak, Alex. Ti agbalinan a misis mo, tapno mapagserbyan kameten. Kan kakaasi kamot dita. Agmay-may saka, awan ti mas asikasukan ka. Nairwama kon, Mayra. Nabayag mo tayo nakastoy di sitwasyon ko. Sipot na kaumayak dito eh. Angam syempre, may mayat matlaan nga atakan ton dito eh. Kaya't makapukultan ton iti bukod ta pamilya. Sapay ko mata mapasamak tunday ta, Alex. Sapay ko ma. Nakaayayat batakit kitaan ti impatakder mo ang negosyom anak ko. Kaduampay dagiti ipag mo. Talaga aday tati kayat ko mapasamak nanang. Jay ammo dati agpataray iti negosyo. Sandan ang masapol ang mapanagtrabaho pa iti sa bali. Dito'y dalatan. Wen nga road. Iso amaragsakan unay dagiti kakabsat mo. Gapo iti kasta nga impaay mo kadakwada. Talaga ba pang namnamaan ka, anak ko, sipod pay. Iso nga agyaman aken ka, gapo ka dagiti sakripisyong para kada kami. Ket gapo iti kasta kababalin mo, adu ti sumangpet aparabor ken ka. Ket may sadaytan ni Alex akaayan ayat mo. Agpaiso dayta ako nayo, nanang. Parabor ti Diyos kanyak ni Alex. Iso akayat kumot asubadan amin ang naipapaay na kanyak. Kastamatan kada kayo a pamilyak. Uray nga ron dagiti kalugaran tayo. Maragsakan da mo, tasaan da kanon nga umadayo pa, ino da kasapulan da. Taad da kanon magatang da ditoy. Agpaiso day tananang.
Dakkel mo't atulong day ta kadagiti kalugaran tayo. Talaga na progreson ti negosyo, Mayra. Di makkel timpatakder mo ang groserya. Ada pa'y bagasamon. Kompleton ti tagilakaw kaanakan. Saan na masapol nga umadayupay ang mapanagatang dagiti kakalugaran tayaw? Wan, Uncle. Kat pagyamanak mo't, tada dagiti ipag ko akadwak amang patpataray iti negosyo. Ay, wan gaya, Mayra. Salsalod-sodon ni pariton yaw no kayat mo kano ti gumatang iti talawn. At may isa nga ektarya nga ilaklako tayo maambuna. Mayat ti maani abagas iday. Saan nga mina na masangaw tayo akin kukwa at adoon na yung tinegosyo na. Isungag paspasapol iti bayar. Da kayon timang desisyon iti dayta, Uncle. Numayat ko nayo, kan mapagnumaran tayo, di gatangan tayon. Mayat na jay kaanakan. Nakitak mo tin. Isungarod nga ibagbagak itakan ka. O sige, tawagak to ni Alex, kat ibagakkan kwa na. Ngam kasari tayon tunja kumpare yo, ta ibaganan iti makinkukwa nga interesado tayo. Sigurado nga umanugot tumutlaang ni Alex, Uncle. Sige nga rod kaanakan. Ibagakkan ko na. Nanang, sumangputan ni Alex intun bigat ti rabii. Kasta ka de, anak ko. Wan, Nanang, mapanmisabatan iji airport. Kadwak ton dagiti dua kakabsat ko. Saan abale, taada kayo mat. Gandagiti ipag ko amabati amang kita iti negosyo tayo. Wan, anak ko, di ka agdanag. Naisurumatan kadakwada ti rumbang aramiden da. Iso akabisado dan ti trabaho da. Tulungak tulat ta idan. Ay, uwan man, Nanang. Marigatan da ngamin no, gigidan ti agatang. Pampanunutat nga rot ti mangala pa iti kadwa tayo. At dalatakan ka da ita, anak ko. Ay, kamaudyanan na. Makita mi matlaangan ni Alex. Kaya't una yan mo dagiti kakabsat mo ti kayan ayat mo. Sana bale ta sumangpetan, Nanang. Kat may pasigurado kada kayo, magustuhan yun to ni Alex, tanasingpat a tao. Nasaya at tapno mapagsaritaan yun di pa nagkalay sayo. Awan mo ten problema, taadon tinaipundaryo adwa. Wan, Nanang, panawan mo ten tapno agsimpa kamin ka ni Alex.
Kablaawan kayo manen, anak ko. Maragsakan na para kada kayo. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, nanang. Kaplawan kayo adwa. Agyaman kami, uncle. Sa dinugayam dayan dagiti kakabsat ko, uncle. Ay na, makumikom damang paspasang bay ka dagiti agsangput asa nga ilay, Mayra. Inimbitaram samot amin akakalugaran tayon kaanakan. Wan, uncle. Ultimo dagiti suki tayo tinegosyo. Bayan nyo, tao may damot makipagragragsak kada tayo. Unmat ngamin, uncle. Kantap no mamamok mo't amin ida. Ay na, daytoy saan ti kararagsakan anaangay akalay sa dito'y lugar tayo, anak ko. Ayun kabagays. Makita mo't kaday. Nagragsak amin at tao sumangbay. Okay lang, day tangkal. Adumot ti sagana. Sige, tayo naktumulong amang pasangbay ka dagiti sa nga ilay. Ay na, talaga nga ado ti tao. Ita, tadalpasan ti kalay sayo. Anya ngay ti plano yo, Alex, Barok. Agsubliak to ni Jay Canada. Apama na maungpot ti bakasyon ko, nanang. Agbati pa ni Mayra. Ta ipagnaktupay dagiti papeles na iti ipapan namot ni Jay Canada. Ay, talaga gayam nga alaamon ti anak ko, ijay. Nanang. Wen, nanang, kaasimot ni Alex ngagmaymay sa ijay. Kantap no maipaayan da kayo matan iti apo. Saan ka di aday tati kayat yo? Ay, wen, anak ko. Ang kasanun gay dagiti impundaryo asan ikwayo ditoy. Kastamot tan dagiti negosyo yo. Ada kayo mat kadagiti kakabsat ko, nanang. Para kada kayo amin dagita. Iso awan kami. Da kayon ti makaamo iti amin. Wan mat ngamin, nanang. Naisangrat dagita negosyo tapno makatulong kada kayo dito Pilipinas. Adda kada kayo namang parang ay iti dayta. Ket amok akabailan dayta dagiti bayaw ko. Ay, agyaman na kada kayo, anak ko. Nagronakan ka, Alex. Parabor ka ti Diyos kada kami. Nangronakan ni Mayra nga, anak ko. Ay, wanam ko maanaimbag ni Mayra. Patpat gan mi unay ni Mayra, Alex. Patpat gak matunay ta asawak, nanang. Iso di kay agdanag. Saan kung da pagladingitin ta anak yo iti danak. Ipaay ko amin na pagragsakan na. Agraman dagiti agbalinto nga anak mi. Ikarik dayta, nanang. Sumagmamano alawas kalpasan ti panagkalay sami, nagsublimat laang ni Alex dito'y Canada manang Emmy. Apaman anayurnos na ti amin, pinasaruno na kun adagos dito'y, kat dito'y kamin anag for good. Dagiti na ipundarmi asanikwa agraman ti mini grocery mi dita Pilipinas, intalagmin kaninanang kan kadagiti kakabsat ko. Kat babaan iti tulong tinamarswa, naduras nga aging gaita ti negosyo ang napanawak kadakwada. Isu nga uray kaskasano, nakaaon damutan iti rigat. Pudno unay manang, ano mangiwaras iti parabor tinamarswa, sobra-sobra, nang runa no amu tayo abuyugan iti kinagagat ken panagsalukag. Ngam para kanyak manang, awanen ti kapatgan a parabor anaawat ko iti namarswa, no saan ani Alex nga asawak. Daytoy ti pakasaritaak,
Kat sapay la kuma, ta nakaibati iti liwliwa ken adal. Toy pagayam mo, Myra. Pagayam ko, Myra, nagswerte ka nga agpaiso, tanaadaan kay ti asawa akas ken ni Alex. Ngam deserve mo amin dagita pagayam ko, gapoy ti kinasayaat mo nga anak ken kabsat. Amin a sakripisyom ket nasupapakan iti aglaplapusanan a parabor ti Dios. Sapay kumatagtali na ti kasta kababalin mo. Ket tarabayan na kayo ti Dios iti asawam ani Alex ken dagiti agbalinto nga anak yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. The user OB6M, Rose Sanchez, Jasmine Rivera, Aida Harris, Rene Garcia Jr. ken Adrian Garcia. Makablaawan ni uncle ko dita Cagayan from Kevin Hipuna, Tila Union. Padak Agard nga Ilocano dito UP Diliman Campus from Van Muega. Mundo Family kan Taberna Family iti Zone 2 Tangadan San Quintin Abra from Lay Nikki Alejo. Happy birthday Madam Brenda Redito Borge from Monmon Padawa, Tisabangan, Alaminos City, Pangasinan. Kabangkala Family from Jesami Kabangkala. Parents ko, especially ni Inang Sita dita Delphine Albano Isabela, kastamot ti asawak from Mildred Cortez. Makablaawan dagiti anak ko ada Crystal May ken Jillian Pakel from Daisy Tavares. Gayam ko ani Margarita Herman dita Quirino Isabela from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada Cristina Vedian, Mary Joy Dulnuan ken Heidi de la Peña. Passion Family, especially nila kay Colamberto Passion Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion, kan happy birthday kanila kay ko Victor Asya from Mary Jane Asya. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Ellie. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin namang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad na klangan itinagan nga Eli Manang taga Nueva Ecija. Nabayagan a subscriber ak ti YouTube channel yu Manang, manipod na sarakak ti programa yu. Malinglingaayak ngamin kadagiti padas amang manggagak a maidram-drama. Iso na awis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak bareng mapili ang maidrama kat pakaagsawan mat iti adal dagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi kalkalpas ko ang nag-graduate iti college. Uy, girl, anya iti planom ita, ta nakagraduate tan iti college. Siyempre, agbiro ka kun iti trabaho, anya pa'y ngay. Sika ngay, anya ti planom. Oh, syempre, kaya't ko matagtrabaho. Kaya't ko matagtrabaho iti abroad. Kasta?
Kasano ka ko mga agabroad, aber? Ay, day tanga ro tiket ko nga ibagakin ka. For your information, adanam amok agbirbirok iti trabahador para ijay Dubai. Agtrabaho iti may nga agency. Iso analaka na talagang atulungan. No, kayat mo ti sumurot. Sige, bayam ta panunotag pa'y friend. Sige, umanamong kantap na dakadwa. Panunotag pa'y nga rod. Apay, nalakayat ag desisyon adagos. Ay, man ti kasting oportunidad, girl. At dapat mang tulong ka data tapno na dardaras ti process. Sige, bagaan ka no nakapagdesisyon akon. Ay na, girl, darasam ta ag desisyon. Sakbay nga ipagnakdag iti papeles ko. Sigurado nga dagur uray ang napinta sa gasat ka data iti abroad. Iso adarasam ta ag desisyon. Nanang, tatang, adda oportunidad nga idijaya kanyak tigayam ko ani Archie. Anya nga dayta nga oportunidad anak kaw. Wan nga rod anak, mga no napintas mo't dayta ajaya naken ka. Oportunidad dayto nga agtrabaho iji abroad, nanang. Tatang, ado ka no ti trabaho ang mabalin mi asumrekan iti pagilyan apapanan mi ko na tigayam ko. Iso kayat na nga ag-apply kami iti agency apagtrabahuan tinaamamuna a tao. Kasta ka day, Elay. Kasla napintas day ta ajayakin ka. Amo mi anapatagkan ka ti masakbayam, anak. Wan tatang, dakkel ka no ti sweldo ijay. Kasla kayat ko nga rod apadasan. Barang no daytoyen ti agururay anapintas agasat para kanyak. Wan nga agpaisaw. Maiadayo kamat kada kami anak ko. Kasanukan ngay, itala amayadayo ka, no kas pangarigan patuluyam day taapanggap mo. Day talaang, Elay. Kabaalam nga ta. Sa nabali, tadamot ni Archie akadwak, kan ada kasinsin na ijay amabalin mi paylaang apagyanan iti isasangpot mi ijay, tatang, nanang. Ti trabaho nga idijaya ti agency, kat adda itadda apagyanan mi. Kasta gayam. Sa bagay, no iti banag may. Saan kami una madanagan kan ni nanang mo? Ta adakit nga rodya gayam mo akadwam. Kan kunamot nga dati mabalin nyo apag naidan ijay akasinsin niya gayam mo. No day ti pagayatam anak ko. Suportaran da ka. Nga maganad ka iti papanan nyo a lugar. Nangruna kat agdadamo kayo ijay. Nukas pangarigan ta matultuloy kayo amapan. Pudno ti inam, Elay. Agyamanak nga rod no palubusan dak, nanang, tatang. Kaya't kumati makasubad ka dagiti sakripisyo yo, idagad adalak paylaang. Kaya't kumati makatulong amang paadal ka ni ading ko. Iso apadasak ti agabroad, barang daytoyon ti makapaginawa iti panagbiag tayo. Anya ngay, friend. Nakapanunot ka din? Anya ti desisyon mo? Sige, umanugot akon iti ibagbagam, friend. Sumurot akon kan nga agabroad. Ay, agyaman ak friend, ay manugot ka. Dahito yung tinabayagan nga orayek para kadata. Ay na, amom Ellie, excited akon para kadata dua. Agyaman ak ha. Dakkel atulong daytoy para kanyak, kan para iti pamilyak. Amumet, anasingad tanga gayam. No sa dino tayan mo,
Siyempre, adak mo't ijay. Walang iwanan, friend. Agyaman nak Archie. Nagdakkel abanag ti suportam kanyak. Amok nga agbalin ang nasaya at ti panagkadwata iti trabaho ijay. Of course, basta tinulong ta ka na yun. Among ka di anaragrag sakak, tamok nga dagayim ko akadwak amapan ijay. Ada agbalin akatakunay-nay ko na nyaman bilang ti mapasama. Agpada ta friend. Amumot ajak kabaulan dayto yung agmaymaysa. Oy, Wiz, saan ka agmaymay sa friend? At tinulong ta, tapno umasenso ti panagbiag ta, kastamot tan ti family ta. Pudnot ako ng friend. Kabaulan ta dayto eh. Kat agyaman akmanon kan ka. Nanang, aganad kayo akanayon kan ni tatang dito ya. Umawag akto akanayon. Huwag anak, di ka agdaanag. Agan-anad kami ditoy. Narigat na ito a desisyon para kanya. Ngam, amo ka sumaya at masakbayan tayo. Gapo iti dayto nga aramidak. Ngam, kayat ko ang makasigurado nga okay kayo ditoy. Bayat ti kawan ko. Uwan, di ka agdaanag anak ko. Kat namnamaam asuportaran da ka iti amin nga aramidam. Agyaman ak nanang. Talaga malidayanak mo't iti papanaw ko ditoy. Nga maaramidak daytoy para iti pamilya tayo. Kastabot laang ti marikrik nami anak ko. Ngam ammo mi apara iti pamilya tayo daytoy nga aramidam. Mailiwak to unay kada kayo nanang. Di daklip-lipatan Ay, sana anak. Kanayon ka nakatalimang iti puso mi. Umawag ka kanayon kada kami. Tapno ammo mi no anyan ti mapaspasamak ken ka ijay. Sigurado day tananang. Kanayon nakto nga umawag. Kat agtrabaho ak anasaya at ijay para kada kayo. Dakkel daytoy akarit ti biag mo anak ko. Iso nga agbalin ka na tibker. Kanayon ka nga agkararag. Amok nga aramidem ti abin para iti pamilya tayo. Agyaman ak nanang. Patpatgan kayo unay kadatatang. Ken ti kabsat ko. Aganad ka anak ko. Di ka agbabain nga agdamag. Wenno dumawat iti tulong no kasapulan. Aganad ka iti lugar apapanam. Apaman ang nakasaritak dagiti dadakkel ko, kat imanugot da, jak sinayang ti oportunidad asimmang bay kanyak manang Emmy. Ado ngamin ti arapaap ko para iti pamilyak, iso ajak kaya ti agsayang iti gundaway. Nadaras met ana ipagnati amin a papeles a kasapulan mi ken ni Archie, babaan iti naamam mo nga agtrab-trabaho iti agency. Iso ang nakadanon kami nga rod iti pagilyan a Dubai tapno agtrabaho. Kas iti damo asaritaan, nagdagus kami iti kasinsin ni Archie nga adda iti dayja pagilyan, bayat nga ururayan mi ti panag-report mi iti kumpanya a pagtrabahuan mi. Anyay, friend. Excited ka kadina kas kanya kadi pa nagtrabaho ta inton bigat? Siyempre, umuna nga aldaw ti panagtrabaho ta. Iso at talaga nga excited
Ay, kasta Kung nati kasinsin ko, ado ka no tinapipinda sa lugar dito eh. Ado ti maadal ken maamamu ta abaro agagayam iti pagtrabahuan ta. Kuma, naurnos ti amin. Kan agnam ay ta ditoy, friend. Basta agtaligtala ang friend. Amok akabailan ta daytoy. Suportaran ta ti tunggal maysa. Agyaman nak, Archie. Nalaos ti ragsak ko. Tada ka agayam ko ditoy. Agbalin anayas ti amin gapukan ka. Tumpak! Laglagi pam. Masapula na pintas ti panangrugitang agtrabaho. Amok ka exciting dagiti pasama ka agururay ka data ditoy, girl. Naragsakak, takadwa ka iti daytoy a journey ti biyag ko. Same here, friend. Ala, ginanatan ta ni Rabiin. Madamdam alaeng sumangpot mo ti kasinsin kong agapo iti trabaho na. Agyaman ak gayam iti kasinsin mo iti panangpasangbay na kadata ditoy, friend. Oh, come on. Don't mention it. Awan ti problema. Nasingpot na ti kasinsin ko. Maragsakan nga, Rod. Ta dito'y takano ang nagdagos. Sige nga, Rod. Awagak pa'y datatang. Ibagak asi kakaradkad taan nakadanon ditoy. Hello, tatang. Hello, Eli. Anak ko. Nakadanon ka ka din iti pagilya na papananyaw. Un tatang, di kay agdanag. Safe kami ang nakadanon ditoy. Medyo naikawak lang iti biyahe. Amoy umatan. Damok ti aglugan iti eroplano. Ay, good. Kasta talaga, Ay, agyaman nak, tawan ti aberya na pasamak, anak. Inton bigat, mangrugi kami itong nagtrabaho, tatang. Kasla madandanagan, Kagangay dagdadamong agtrabaho iti sabali a pagilyan, Eli. Basta aginanaka na imbag. Tapno nasaya ti panagrugim inton bigat nga agtrabaho. Agyaman tatang. Pakibagayon tulangan kanina na nga imawagak. Umawagak tumanan. Bye! Agsagana akon. Itangaal daw ti ipapan mi iti kumpanya pagtrabahuan mi ka ni Archie. Kastoy kayam tirik na ti agdadamo nga agtrabaho iti sabali a pagilian. Agtibtib bayo ak. Diyak maawatan da ito amarikliknak. Ay, sapay ko tanaan nayas ti amin. Awan ko mati aberya mapasamak. Masapol nga isaganak dagiti papeles nga inted ti agency nga ipakita mi iti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay, daytoyan tinabayag nga inararapaap ko. Barang maipaayak iti naranyag a masakbayan ti pamilyak. Agyaman ak Diyos ko, iti dayto nga impaay mo kada kami ka ni Archie. Sikala ko man ti makaammo amang tarabay kada kami ditoy. Tarabayan na kami iti pagilian nga imayan mi.
Naglaok aragsak kanda nagtinariknak, iti aldaw apan nag-report mi iti kumpanya pagtrabahuan mi manang Emmy. Diyak amo no gapu iti excitement ko amang rugin nga agtrabaho wenno anya. Tinang patibker iti pakinakam ko ket ti pamilyak. Pamilyak nga insakripisyok a pinanawan iti Pilipinas tapno maipayak laeng itinarimat a masakbayan. Dadakkel ko anang ipamuspusan iti amin tapno makapanak laeng iti barlasiw taaw. Iti pa nag-report mi iti pagtrabahuan mi kung maakumpanya, may sa abanag tinakaro anangupay kada kami. Friend, apay akas ti tinapasamag. Peke ka na dagiti papeles nga impag na ti agency tapno makatrabaho ta dito eh. Kasano ka napasamak tayo ta, friend? Di mo agency mismo tinangipag nakadagiti papeles ta? Unya rod. Katirigat na ita. Ay na, tsakon makontak ti tao ang nakasarita ta. Agraman ti telepono ti agency. Ay na-scamtan sa friend. Anya? Impagarup ko no legit ni agency day jay. Ngamiti mapaspasamak ka tata ita. Ay na, rumrumura peke mat gayam. Tani, awanin na pulos ti malak nga impormasyon, may papan kadakwada. Agraman dagiti tao ijay nga agency. Anya rodan ti aramidan ta, Archie. Kasanong pa yung makatrabaho ta dito eh. Tsaka mo, Ellie, mariribukan na. Panagkunak, masapol nga i-report ta dito, iti masiknan. Tsaka amo no kasano amang rugita. Amo mo't niya agpada talang agdadamo dito eh. Wan nga, Rod. Ay, unay mo tanti kastoy ang napasamak na data. Masapol na dumawat iti tulong iti embassy. Iso na lang ti Jack amo na niya ti mapasamak ka data. Amo nga na maideport ta. Ha? Maideport ako nam? Ay, Diyos ko. Ano mabalbalin? Jack kumakayat ti madeport, friend. Tinasayaan, ang sublita pa iti dagusti kasinsin ko. Kalpasan na, ibagatakan ko na tinapasamag ka data. Barang na matulungan na taamang sulbar, iti dahi ang problema. Ay, agyaman na, friend. At ako nakasarita ti kasinsin ko, ang mabalin na makatulong ka data. Ay, agyaman na iti Diyos. Kung aknog na nayon latan nga agdandanag ta, maipapan iti kasasaad ta dito eh. Ada tumulong agayim di kasinsin ko. Iso ka no ti makikoordinate iti embassy, kan makisarita kadagiti otoridad dito ay. Masapol nga ibagata, no anya talaga ti pudno, anapasamak. Sapay ko ta makaaramid da iti pamuspusan, tapno masulbar ti problema ta. Amo kasan analaka da ito eh. Nga masapol nga agbalinta na tibker, friend. Oh, Diyak mo, no kasano nga ibagak da ito kadagiti dadakkel ko. taytay tirigat na. Ay, masapol nga aguray tayo ti updates. Basta agkalma talang, friend, ha? Kabailan ta dito ang sitwasyon. Uwan, Archie. Naimbaglakit din ta kadwa ka. Tano saan? Diyak amo noon niya ti aramidak. Iso nga gyamanakan ka, ha? Saan ka nga gyaman kanyak, Ellie? Tagpada talaga makasapol iti tulong iti dayto agundaway. Basta agbinadang taamang sarangat iti dayto apanubok kadata. Sapay ko tama solusyonan adagos dito ang problema ta. Mabutbutangak, friend. Basta agtalikta kadagiti tumulong kadata.
Marikrik na kasaan na tabay ba? Ante kasinsin ko. Kastamot na dagiti kagayim na. Aguray talang iti updates manipod kadakwada. Hello, Tatang? Hello, Ele, anak. Sinasayata imawag ka manin. Madanagan kami kaninanang mo. May papan iti kasasaad yu iti gayim mo dita. Di kayagda nagtatang. Adan timulong kada kami. Makaawid kami dita Pilipinas. Saan ako na makatrabaho dito Tatang? Saan abalin, anak? Ti importante, awan ti dakes anapasamak kada kayo dita. Kat makaawit kayo mutlaan. Di tanton ti pagbiro kak iti trabaho, Tatang. Pasensya kayon. Ado a perwisyo ti naipaay ko kada kayo. Di mo panunutan day dyan, anak ko. Napatag ti arapaap mo. Ngam napatpatag ti biyag mo. Magunot-muntumot lang dagiti arapaap mo, iti sabali awagas. Agi amanak ta maawatan dak, Tatang. Amok nga ado dagiti pagkasapulan tayo. Iso akayat ko at talaga ti makatulong iti pamilya tayo. Basta aganat ka, anak ko. Urayan mi laangan ti awag da. No kaano kami nga agawid dita Pilipinas, Tatang. Urayan nyo ti isasangput mi. Ay, agyaman nak. Nakadanon tamot laangan dito Pilipinas, friend. Naimbaglaangan ta dati mulong kadata makaawit. Wan nga rod. Tano saan? Ay, tsak mo. Ang mga noon yan tinapasama kada ta ijay. Ngarod, Amom, talaga ajak ni namnama akas diti mapasamak. Talaga nga adupay lang dagiti manangalilaw ita panawan. Sapay la kuma, tamatiliwdan tumatlaang. Saan nga agnanayon ti dakas nga aramid, Archie? Ti pagsayatan na laangin, nakasublitan dito Pilipinas. Amom, madanagan para kadagiti Pinoy itinagapon ta pagilian. Aman ang damo dagiti kaskadataan na scam, kaasi damat. Uray siyak, mapanpanunot ko mo't ta Archie. Kuma, kaskadata, adamot tumulong kadakwada. Ngam, itata nakaawid tan. Ag-focus tan no kasano nga agbalin a normal ti amin, akas iti sigod. Agpaiso day tangan ako nam. Amok. Agsublin tumot lang iti normal ti amin, friend. Itapay, taadatan dito Pilipinas. Nasakit lat ta kanyak tinapasamak. Kunak no makatrabaho akon ijay. Sapay nagado ti gastos kanyak dagiti dadakkel ko. Maawatan ka. Basta, saan ta nga itulok aday ti apasamak ta agbalin atubeng tapno matunoy ta dagiti arapapta. Saan ta sumuko, friend? Agpaisot ako nam. Masapul ang makabangon ta. Adupay ti arapaapta, Archie. Yes! Laban love, friend. Amok! Matungpal tumot lang amin nga arapapta iti biyag.
Ay naanak ko, naimbaglaangan ta nakaawid kayon. Naimbagtawan ti dakas anapasamak ka da kayo, ilay. Jakmot ni namnama da dyan na pasamak tatang. Nanang, na-scam kami ka ni Archie. Peke gayam amin a papeles nga inarami di agency. Naimbaglaangan ta dati mulong kada kami. Iso ang nakaawid kami matlaang dito'y Pilipinas. Ay, na yan. Agyaman tayo iti Diyos, takas talaang tinapasamak kada kayo, anak ko. Tinarabay na kayo tinamarswa, anak. Tatang, nanang, aginanaak lang iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na, agbiro kakto iti trabahok dito'y. Jakon kaya ti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Ti napatag kat nakasubli ka iti dinamay. Amok, makasapol kan tumutlang iti nasayat at trabaho ditaw. Sapay ako matatang. Naamiris ko no kasano kapatag ti pamilya. Kaya't ko man ti mangrugi. Ngam kadwa kayon a pamilyak. Ilay, anak. Maragsakan kami iti dayta a desisyon mo, anak ko. Agtitinulong tayo kas may sa pamilya. Agtitinulong tayo para itinaranyag ang masakbayan ti pamilya tayo. Husto ti inam, ilay. Agyaman na kiti pan nakaawat yo, tatang, nanang. Nagasatak, taada pamilyak, akas kada kayo. Nagasat kami, Mart. Taadakas ken ka nga anak may, anak ko. Basta sangsang kamay sa tayo amang saranget kadag iti dumteng apan nobok iti biyag tayo. Kabailan tayo na itaw, basta agkakadwa tayo. Saan tayo ang mapukawan iti namnama, anak? Amok nga adu dagiti dumteng apan nubok iti biag manang Emmy. Ngamjak ni namnama akas jay kadagsen ti panubok adumteng kanyak. Agasam nga dayjay, nakadano na kon iti sabali a pagilyan. Insagana kon ti bagik a makigubal iti trabaho, basta maipaayak iti narangay a panagbiag ti pamilyak. Ngamgayam, jak maaramid, gapo tanapeke kami. Kinapudno naman ng jak mailadawan ti riknak iti daydi akanito. Naimbaglaangan ta sa anak a nagpailuyos iti riknak. Tano napasamak dayta, jak amon no anya tinapasamak. Ken ti pagyamanan milaunay iti gayam ko ni Archie, adda ijay ti kasinsin na, iso a natulungan da kami adagos. Kat saan kami ana isagmak iti sabali a pagilyan. Itamanang adamot na talgad at trabahok, iso a maipapaikon ti pagkasapulan ti pamilyak. Pudno a naibagak kadagiti dadakkel ko, adjakon kayat ti agabroad. Ngem iti panaglabas ti aldaw, naamiris ko asaan mat siguro nga agnanayon a maloko aklatan, iso asaan ko pa'y nga inseratiri daw ko, maipapan iti panagabroad. Ngamay sa ti amok manang, agbalinak ton anaridam no bilang laeng, taaklunek nga iti kasjay napasamak, nakarkaron a nagbalinak anatibker, amang saranget kadagiti panubok. Sapay la kumata nakaibati iti adal ti pakasarita ak manang, nang runa kadagiti agpangpanggep a makagteng iti balasiw taaw. To'y pagayam mo, Ellie.
Pagayam ko nga Eli, mamatiak nga ado tinaagsaw nga adal dagiti dumdumngeg iti pakasaritaam. Nang runa dagiti agtartarigagay nga agtrabaho iti ballasiw taaw. Tapno maipaayan damet iti namay dagiti patpat ganda. Tay kunada nga ruden saan nga amin anak ka-abroad kat nasaya at tinagbalin akasasaad da iti napananda pagilyan. Kadawyan nga ado a sakripisyo ken rigat ti linakamda. Maipaayan dala ang itinasaya at apanagbiag tinaiba ti da a pamilyada ditoy Pilipinas. Kat da kayo mat nga adda ditoy pagilyan tayo. Ilalaan tayo kumaamin a maipapaay dagiti pamilya tayo nga agtrab-trabaho iji abroad. Taditay ammo numang mangandapay ken matmaturog da iti umno nga oras. Agkararag tayo ket di asapay kuma, tatarabayan ti Diyos amin akadaraan tayo nga agsaksakripisyo amang mangged iti ballasiw taaw. Kodos kadagiti amin akapamilya tayo anag OFW. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag